Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi aql-i ad d-rreɣ ɣer ɣur-wen spécialement live i d-kumaṣiɣ tikkelt iɛeddan f la disparition n teqcicin di tmurt. Atan ass-agi yiwet teqcict di Ɛeẓẓezga, meskint, disparaît depuis un petit moment, tesɛa 17 n sna deg leɛmer-is, ass-agi-nni ufan-tt temmut. Tt-iṛḥem Ṛebbi, ad iṣebber Ṛebbi imawlan-is. Uqbel ad ndimari s live-agi-nni, win yebɣan ad d-yali, yali-d, ad d-yehder, c'est la parole à tout le monde. D acu i bɣiɣ ad d-iniɣ kan, ṣaḥa Remḍan-nwen i wid yuẓamen, ṣaḥa bon appétit i wid i t-yeččan, bla ma njuji acuɣer i t-ččan. Azul fell-awen. Donc, ass-agi-nni, wwiɣ-awen-d, normalement, il y a un invité ara d-yalin, malheureusement, attends, acu wagi? Malheureusement, ur d-iruḥ ara parce que wagi-nni ixeddem les enquêtes deg tmurt. Walaɣ, mi d-thedreḍ akken, tenniḍ-d ilaq ad txedmem les statistiques, yenna-d c'est une très très bonne chose, yenna-d nekkni deg lkuṭi-nneɣ nxeddem les statistiques, yenna-d mais ccɛeb daɣen ilaq lkuṭi-nsen daɣen ad xedmen daɣen cwiya les statistiques. Donc c'est par rapport aux statistiques i nezmer ad nẓer d acu i iḍerrun. Azul fell-ak a mmi-s n tmurt. Allô? Allô? Donc, ad nkemmel ihi. Donc, ass-agi, wwiɣ-awen-d pas mal d'informations. Aṭas les histoires i yi-d-ḥkan. Tigi-nni, la disparition-agi-nni, lɛibad. Malheureusement, malheureusement, ad nuɣal toujours arma d l'histoire-nni, le partage. Anida nettpartaji leḥwayeǧ, peut-être ahit, i nekki ɣur-i personnellement, ur sɛint ara un impact dans la société. Acu qqaren l'impact, ça veut dire ur tesɛi ara le poids di la société-nneɣ. Llan les sujets i yesɛan le poids ameqqran, win malheureusement c'est que ur ttpartajin ara. Ass-agi ad tafeḍ yiwet tfamilt tettru f yelli-tsen i yemmuten, neɣ i iruḥen, neɣ i yeffɣen. Donc, mais il y a tellement de jugements di tmurt n Leqbayel, anida ur nefki ara i lɛebd amek ara yekkes f wul-is, u ad d-yeḥku d acu i yeḍran. Et donc, il y a deux choses. Soit lɣaci ur d-ḥekkun ara parce que ẓran d acu i yeḍran, peut-être tekka-d deg-sen, parce que taqcict ass-agi-nni ara yerwlen deg uxxam, neɣ ara iruḥen deg uxxam, ur nettarra ara, bien sûr, ṭṭlem f imawlan, ur nettarra ara ṭṭlem f teqcict, mais il y a beaucoup de cas, i f ara wen-d-hedreɣ tout le long n live-agi-nni. Donc, hedreɣ-awen-d dans les lives iɛeddan, nniɣ-awen-d, argaz d tmeṭṭut ma ur ttemlaɛin ara deg uxxam, ma d agla argaz yekkat yelli-s, tameṭṭut-is plutôt, neɣ yekkat arraw-is, au bout d'un moment, arraw-is ad s-rewlen deg uxxam. Donc, voilà. Acu ad d-iniɣ kan, y a pas de jugement. Taqcict-agi yemmut akken Ɛeẓẓezga, nniɣ-d, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, ad iṣebber Ṛebbi imawlan-is, ur d-nhedder ara fell-asen, mais nhedder-d en général. Il y a un autre cas, ad d-nezwir deg le cas nniḍen, anida lɣaci, peut-être ahat i iɛacen ayen i iɛac la famille-agi, taqcict-agi-nsen meskint. Donc, ad d-nehder f yiwen n le cas i yellan très, très important, anida, deg wasmi i d-ikcem la parabole ar tmurt dans les années 85, 90, 95 à peu près, i d-ikcem uparabole ar tmurt. La parabole-nni, ad t-id-terwi mliḥ. Xedmeɣ-d yakan un live f annect-agi-nni, qu'est-ce qui a détruit la Kabylie? Nenna-d c'est la parabole. Parce que lɛibad merra msakit, amek ad d-iniɣ, lɛibad ils sont pas prêts pour l'évolution, neɣ l'européanisation, neɣ la mondialisation au parabole. On n'était pas prêts parce que nella dans un domaine de conservateur, du jour au lendemain, sans aucune éducation, sans aucun mode d'emploi, nekcem à la mondialisation. Sauf que nekcem dans le côté mauvais des choses. Azul fell-ak, juste une minute pour dire une chose sur ces disparitions. A mmi-s n tmurt, Patience Espoir, ssuriɣ-k-id ur d-theddreḍ ara. Ɛiwed-d l'invitation, ɛiwed l'invitation, ad k-id-ssaliɣ, y a pas de problème. Voilà. Et donc, annect-agi merra i d-iḍerrun di tmurt-nneɣ, di tmurt, ama Leqbayel, ama anda nniḍen, ilaqen, amek ad d-iniɣ, ilaq-aɣ un mode d'emploi akken ad nɛic tamɛict les Européens. Ur nezmir ara ad tt-nɛic nekkni akka. Azul fell-ak, a gma-tneɣ. Allô. A mmi-s n tmurt. A mmi-s n tmurt. Bon, atan ulac-it. Bon, voilà, deuxième fois k-id-ssuriɣ, et deux fois ulac-ik. Et donc, ad nuɣal ar l'histoire-agi-ni, ad nuɣal par la chronologie du temps. Eh oui, j'ai un problème de connexion. Tout à fait, semmeḥ-iyi kan. Neɣ ma ulac, ketb-d, ketb-d, sya, ad k-id-ssaliɣ pour la troisième fois, ma ur d-turiḍ ara. Neɣ ma ur d-turiḍ ara, ruḥ régler-d problème-ik, la connexion tuɣal-d, y a pas de problème. Ka wi yufan, ad d-alin, wa d-fken lɛeqliya-nsen, et tout ça. Tesleḍ-iyi-d? Azul fell-ak. Azul fell-ak. Azul. Bɣiɣ kan. Selleɣ-ak-d. Tanemmirt-ik, oui. Oui. Allô? C'est un véritable problème, la connexion-agi. Bon, gma-tneɣ, ma tuɣal-ak-d la connexion, uɣal-d, y a pas de problème. Donc, nenna-d di la société-nneɣ, asmi tekcem la parabole, tekcem-d, mais ur ɣ-d-fkin ara le mode d'emploi. Il y a eu beaucoup de dérapages deg lweqt-nni i tekcem akken la parabole, sans pour autant ad d-nini d acu les dérapages i d-yeḍran. Axaṭer, mecki ara nwali, par exemple, nekkni la société-nneɣ, nenna-d c'est une société de conservateurs, nettɛic deg yiwen lweqt anida taqcict ur ilaq ara ad teffeɣ, aqcic ur ilaq ara ad ihder i teqcict deg berra, et tout ça. Donc, c'était la même période anida i d-ikcem parabole ar yexxamen-nneɣ. Et donc, la première destruction nneɣ tekka-d seg-ini, justement. Donc, d acu i d-yernan daɣen-nni? Yerna-d asmi d-ttruḥunt twehṛaniyin neɣ deg wanisant, ttruḥunt-d ar les bars, bla ma nenna-d asmi ttwakrin les bars di tmurt-nneɣ. Donc, dinna daɣen-nni tewwi-d lmaḍerra tameqqrant. Asmi i d-leḥqent tidak-nni tiberraniyin, ttruḥunt-d ar tmurt n Leqbayel, xeddment deg les bars, aṭas n yergazen i yeǧǧan lxalat-nsen, i yebundunin lxalat-nsen, i yebundunin dderya-nsen. Ssawḍen lɛibad anida même bran. Et donc, argaz ara yebrun i tmeṭṭut-is, s-yebru, wa ad iruḥ ad iddu d yiwet nniḍen. Tameṭṭut-nni amek i tebɣam ad d-tekker? Dderya-is amek i tebɣam ad d-kkren? Aṭas i d-ikkren s nnif d lḥerma, mais aṭas i iruḥen daɣen deg-sent. Ini-k, il y a pas eu de mode d'emploi pour la parabole, tout comme pour l'indépendance. Tout à fait, Kahina, tout à fait. Et donc, aṭas i d-newwi, c'est de l'importation. Nexdem-d l'importation. Leɛnaya-nwen, d'habitude ṭṭalbeɣ tpartajim, mais leɛnaya-nwen partajit, leɛnaya-nwen. Acḥal i sɛiɣ? Sɛiɣ deux partages ar tura. Fehmem-iyi-d? Deux partages. Leɛnaya-nwen, c'est un sujet qui est très sensible. Mecki ara twalim taqcict truḥ, tuɣal-d axxam, temmut. Ẓriɣ ara nekkini, ma d nekk ara wen-d-iniɣ partajit. Semḥet-iyi, yeɛni, c'est pas un jugement i wen-d-nniɣ i kenwi, mais c'est très important. Aql-aken-id 28 personnes, j'aurais espéré ad ilin un peu plus, parce que c'est très important, et j'invite aussi, nekkini, wid i ixeddmen akka les lives, ad ḥebsen f ayen i xeddmen, ma je ne sais pas quoi, mais ad hedren f annect-agi, parce que c'est très, très important. Ma d agla d-nejmeɛ iṣurdiyen bac ad nettɛawan lɣaci akken ad ṣwanyin, acuɣer ur d-nettejmaɛet ara d lhedra, d-nettejmaɛet buygara-neɣ akken ara nɛiwen imawlan ad gardin dderya-nsen deg uxxam, neɣ ad nɛiwen s wayen umi nezmer. Donc, le dérapage a commencé juste au moment des films turcs. Avant les films turcs, llan les films égyptiens, non, non, c'est la parabole. Dans notre société aujourd'hui, il y a beaucoup de pessimisme et d'insatisfaction, ce qui a poussé les jeunes au désespoir. Donc ces jeunes croient que la vie à l'européenne va les rendre heureux. Tanemmirt a Karim FH, patience. Alors, ini-k, oh, je veux dire, l'un des plus grandes causes de la disparition, ce sont les réseaux sociaux. Moi, j'ai vécu ça dans les lives à TikTok, des mineurs de 16-17 ans kabyles qui donnent rendez-vous avec des Algérois. Plus, Patience Espoir, tu as touché un point très, très, très sensible parce que ar dayen i d-teddu, justement, ar dayen i d-teddu les réseaux sociaux. Ass-agi, win i iḥemmlen arraw-is, ad s-d-yaɣ aportable. Ad s-d-yefk, ad s-yernu iṣurdiyen, ad s-d-yernu la connexion. Wagi daɣen aportable-agi, les réseaux sociaux-agi daɣen, c'est un domaine daɣen, a wladi, c'est un grand problème. Xaṭer ma ur s-tefkiḍ ara, tanemmirt-nwen, mi d-tessawleɣ ad txedmem le partage, atan il est à 39 partages. Je vous remercie beaucoup, beaucoup i ipartajin, parce que nekk a wladi ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna kima sɛiɣ le nombre de vues neɣ ur sɛiɣ ara, aql-i wen-d-qqareɣ aseggas-agi, aql-i wen-d-qqareɣ nekkini. Mais llan lehdur i ilaq ad nesɛeddi, llan lehdur i ilaq ad d-slen lɛibad, medden merra, ilaq ad ḥadren medden merra. Et donc, nenna-d le premier problème par chronologie du temps, ça veut dire amek i d-commencé lɛibad-agi i yetteffɣen akka deg uxxam, i yettruḥun et tout ça, commencé s la parabole. Après, tuɣal-d s ttbernat, ça veut dire les bars i d-iruḥen deg tmurt n Leqbayel, anida irgazen ruḥen sekren, ǧǧan dderya-nsen. Après, tuɣal d lxalat-nni i d-ittruḥen akken tiberraniyin ar ɣur-neɣ, xeddment akk ayen i xeddment, donc irgazen daɣen jaḥen, amek i qqaren akkenni. Et donc, c'est une évolution. Après, tewweḍ-d cwiya, amek i s-qqaren, ulac lxedma, ulac iṣurdiyen, et cetera. Et donc, tamurt anda ara tafeḍ ulac lxedma, ulac iṣurdiyen, ad tafeḍ automatiquement, il y a la débauche. Nniɣ-awen tikkelt iɛeddan aqcic-nni, i partajin akken waḥid, presque 10 000 personnes i s-ipartajin live-nni-ines anda s-iqqar taqcict tceṭṭeḥ di TikTok, i umbeɛd wac dexxelkum, akk, et cetera. Nniɣ-awen-t-id tikkelt iɛeddan belli wagi idifendi taqcict i iceṭṭḥen, ddan merra yid-s lɣaci, alors que mi ara teṭṭalayeḍ am la famille-agi n Ɛẓazga, il y a des milliers d'autres, ḥadret, axaṭer tura acu i wen-d-qqareɣ tikkelt iɛeddan. Nniɣ-awen-d ass-agi neɛlem belli llant teqcicin ttdispariyent parce que yella les réseaux sociaux. Asmi ulac les réseaux sociaux, ur neɛlim ara. Tɛelmem, yenna-yi-d yiwen, yeggul-iyi-d Rebbi yiwen. Nniɣ-as teẓriḍ acḥal, yenna-yi-d ixdem en 2019, i yexdem di tmurt n Leqbayel. I yexdem les enquêtes judiciaires, et cetera. Yenna-d nexdem, yenna-d de 2019, yenna-d llant ɛeddant 150 disparitions. Mebla wid i ineqqen iman-nsen, mebla wid ineqqen medden, et cetera. Alors, donc, alors, ça c'est l'invasion culturelle, la parabole ou l'internet est bénéfique dans les religions de le monde. Tanemmirt, exactement. Dagi yezmer ad yi-d-rreɣ azul fell-awen merra. D'accord, ok. Un excellent invitation est bénéfique et nous être vigilants dans le monde est ainsi va. Tout simplement, Anas. N'oublie pas l'islam, c'est le premier facteur de dérapage. Ddeḥya Kalbi. Wallah, ma bɣiɣ ad kecmeɣ ar dagini, parce que lukan ad d-iniɣ d acu i uqerruy-iw, ur k-yettɛeǧǧib ara lḥal, donc ur d-kecmeɣ ara xir. Yak d imawlan i iɛemmden i wayagi. Alors, Ripro, au calme, Ripro, inek d imawlan i iɛemmden i wayagini. Mais d'un côté, yeɣleḍ, u yiwen ur yettɛemmid i warraw-is annect-a, mais d'un côté, yesɛa lḥeqq. Acuɣer i yesɛa lḥeqq? Neẓra tura ass-agi mi ara yebru wergaz d tmeṭṭut, d acu i xeddmen? Mačči kan yebru wergaz d tmeṭṭut, d acu i xeddmen? Argaz-nni ad yekkat au maximum ad d-ibin d lɛali-t ar warraw-is. Tameṭṭut-nni ad tekkat daɣen au maximum bac ad d-tbin daɣen d lɛali-t ar imawlan-is, ar warraw-is. Et donc, argaz-nni ad yettfurni iṣurdiyen, tameṭṭut-nni ad tettak la liberté. Neɣ vice versa. Tameṭṭut ad tettelḥaq iṣurdiyen, argaz ad s-yefk la liberté. Dagi i yebɣa ad wen-d-yini, aqcic-agi umi qqaren Ripro, dagi i yebɣa ad wen-d-yini. Effectivement, yesɛa lḥeqq. Yesɛa lḥeqq, llan imawlan ɛemmden-asen i dderya-nsen. Mi ara d-yaɣ yiwen aportable i mmi-s, mi ur yettkontroli ara acu i ixeddem. Dagini di l'Europe, malheureusement, ayen i tesɛedda l'Europe, nekkni, au lieu de neṭṭef ayen yelhan deg-s, aql-aɣ netbeɛ la trace l'Europe. Les erreurs merra i xedmen l'Europe uqbel ad développin, nekkni aql-aɣ nxeddem-itt. ass-agi-nni zzher i nesɛa nekkni di ddunit-agi-nni, c'est que nekkni nezmer ad neṭṭal juste l'Europe amek i texdem bac ad tekkes le fléau-agi de disparition, malgré llant tariḍa, nezmer ad netbeɛ. Mais nekkni non, xaṭi ur nettabaɛ ara. Nekkni nettabaɛ juste les gels, nettabaɛ akk aserwal, ad d-iɣli taɛrurt-is akk ad tettbin, et cetera. D tagi i netbeɛ nekkni. Tfehmem-iyi-d? Donc, tagini, ça veut pas dire. Nekkini, je ne suis pas quelqu'un qui va changer la société. Mačči nekk ay iqeɛɛden la société. Nekk ur zmireɣ ad qeɛɛdeɣ la société. Le seul i yezmer ad iqeɛɛed la société d kunwi. Akken i tellam akka dagini. Zemreɣ ad d-iniɣ, akken i s-tefkam akken lqima, yeɛni mačči d kunwi, heddreɣ en général. Akken i fkan lqima i ccḍeḥ n TikTok, yewweḍ, yesɛa l'ampleur tameqqrant, anida merra tiqcicin merra ur ceṭṭḥent merra, nezmer daɣenni, lehdur-agi daɣen i yelhan akkagi, nezmer daɣenni ad s-nefk azal ameqqran akken lɣaci ad ttḥadaren iman-nsen. Alors, ini-k yiwen, akka iɛeddi yiwen, ad tesseḥwec. La, ma ẓriɣ yebɣa ad d-yini, ana bila, kteb-it s tefransist, leɛnaya-nwen. Les gens ur ssekdaɛ ara mliḥ, lqella n ṣṣifa, lqella n usekkud, rnut-aɣ-d hedṛem-aɣ-d s teqbaylit. Alors, en plus, tout est devenu banal, sans gravité. Oui, tout à fait. Donc, ad wen-d-awḍeɣ ar yiwet lḥaǧa, anida mačči d ajeɛɛer ara ken-jeɛɛreɣ, neɣ quelque chose comme ça. Mačči dagi, je suis pas là bac ad ken-jeɛɛreɣ. Ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, il y a un réseau. Il y a un réseau de prostitution i yellan di tmurt n Leqbayel. Anida twalam les Européens, les Européens, wid i yesɛan iṣurdiyen, ttxelliṣen f teqcicin i yellan vierge, ttxelliṣen aṭas f teqcicin i yellan vierge. Wid i yesɛan daɣen iṣurdiyen, ttqelliben daɣen tiqcicin timecṭaḥ. Tfehmem-iyi-d, tetbeɛem-iyi-d. Donc, ils payent cher bac ad d-awin annect-agi. Sauf que nekkni, deg Lezzayer, ad nini di tmurt n Leqbayel, nekkni, ulac la prostitution. Ulac. Yiwen yesɛa tameddakelt-is, yiwen yesɛa ameddakel, mais ur nesɛi ara des réseaux de prostitution. Sauf xelqen-d un réseau de prostitution. D annect-agi-nni ur tebɣim ara ad tfehmem, parce que wigi wen-d-nniɣ akka xeddmen les enquêtes, ils ont décelé un réseau de prostitution. Mačči yiwen, mačči sin. Amek i xeddmen? Llan lɛibad i yesɛan idrimen, xeddmen en collaboration d kra les jeunes, les jeunes-nni ad ttruḥun sur les réseaux sociaux, ama di Facebook, ama di TikTok, ama di Instagram, ama d ayen nniḍen merra. Ad ruḥen ad ttdragin tiqcicin. Wa s-qqaren, nekk ḥemmleɣ-kem, ad kem-aɣeɣ, akk et tout. Ad wen-d-fkeɣ juste un exemple simple i yi-d-ifka urgaz-agi-nni. Yenna-d yiwen, issen yiwet sur Facebook, non, plutôt sur Instagram. Ini-ak issen-itt, heddren, ḥekkun et tout. Ini-as, ya, ad kem-awiɣ, ad kem-présentiɣ i yimawlan-iw, ad kem-aɣeɣ. Tefreḥ, ad tezweǧ teqcict ɣaya, mais taqcict tesɛa 22 ans. Aya, maɛlic, tamurt à 22 ans, zewǧen akk medden. Eh ben, yewwi-tt, effectivement, iprésenti-tt i yimawlan-is. Sauf que taqcict-nni mi truḥ, ur tewwi ara imawlan-is d yid-s, truḥ weḥd-s. Truḥ weḥd-s, tedda d weqcic-nni, aqcic-nni iruḥ yewwi-tt ar imawlan-is. Imawlan-is ferḥen, nnan-as: "A yelli, anda llan imawlan-im?" Tenna-yas: "Imawlan-iw ttɛicen di Fransa, mačči dagi." Donc, teskaddeb déjà belli imawlan-is di Fransa i ttɛicen, mačči di tmurt. Et donc, winna, d win i s-yennan, ini-as: "Ad kem-awiɣ kan ar din, voilà, imawlan-im ugadeɣ ur yi-qebblen ara, bac ad m-d-pruviɣ belli ḥemmleɣ-kem, ya ad kem-awiɣ, ad kem-présentiɣ i imawlan-iw, ad kem-aɣeɣ." Et donc, yewwi-tt ar dinna, tin teskaddeb, tenna-yas: "Imawlan-iw deg Fransa", oui. Sauf que mi tt-ṣubben daxel deg uxxam, enfin, yemma-s-nni, baba-s-nni, teɛǧeb-asen, qqimen lwaḥid, ččan lwaḥid, qeṣṣren lwaḥid, et tout ça. Imi xedmen akka, ṣubben-d, aqcic-nni acu i yexdem, yella ugaṛaj, juste deffir uxxam-nsen yakan. Iruḥ yewwi-tt ar dinna, iruḥ iẓekkeṛ tawwurt fell-as, ruḥ xedmen-as tisegnatin, la drogue, la drogue, xedmen-as tisegnatin. Ẓriɣ ad wen-d-iniɣ, ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ acḥal i iɛeddan f teqcict-agi meskint n 22 ans, mais aṭas n yergazen i iɛeddan fell-as. Est-ce que tfehmem-iyi-d? C'est pour ça i wen-d-qqareɣ ass-agi-nni, mebla ma nniɣ-awen-d ad tpartajim, ilaq ad tpartajim. Mi ara wen-d-qqareɣ belli ccḍeḥ-agi-nni, peut-être ad ɣ-d-yawi ayen n diri, peut-être ahat llant leḥwayeǧ nniḍen ad ɣ-d-awin ayen n diri. Tfehmem-iyi-d? Donc, leɛnaya Rebbi, init-iyi-d amek, poser juste une question, win i yi-d-yefkan la réponse, ad s-d-fkeɣ ayen i s-iɛeǧben. Init-iyi-d amek taqcict-agi, si i truḥ tedda d wagi, ur s-tenni ara même pas i baba-s d yemma-s. Tagi d tamenzut. Tagi d tamenzut. Ini-yi-d amek i teqbel ad truḥ ad s-tini, ad teskiddeb i yimawlan n uqcic, ad s-tini imawlan-iw atna di Fransa, tumen aqcic soi-disant i tt-iḥemmlen. Init-iyi-d ansi d-ikka uproblème belli teffeɣ ur s-tenni ara imawlan-iw deg tmurt i llan. Neɣ peut-être ur s-nniɣ ara ɛad neɣ kra. Ça s'appelle de la manipulation. Ça veut dire lɛebd-nni yesseḍmeɛ-itt pour tellement de choses. Mais taqcict-nni i iruḥen akkenni, c'est pas pour rien ur tenni ara i yimawlan-is. Parce que taqcict iṛebban, i yettwaṛebban, uqbel ad truḥ, ad sen-tini qbel i yimawlan-is, voilà, tin i yellan, i yellan. Mais sauf que nekkni nehder-d yakan ɣef la communication. Ulac la communication di tmurt n Leqbayel, di tmurt-nneɣ. Ulac la communication. Ça, c'est un problème. Hedreɣ-awen tikkelt iɛeddan, anida argaz ihedder-iyi-d, iqqar-iyi-d nekk yelli, on est comme des amis. Ça, c'est bien. Mi taqcict, init-iyi-d amek i truḥ ur sen-tenni ara i yimawlan-is, aql-i ad dduɣ d uqcic-agi, ad yi-présenter i zzwaǧ. Ur ruḥen ara ad ḥewsen bac ad teffer fell-asen, ur ruḥen ara, je sais pas moi, ad tvoyager neɣ kra. Truḥ ara ad texṭeb, ad tettwaxṭeb. Nekkni deg ssneɣ zik, d argaz i yettruḥun ad ixṭeb taqcict ar uxxam imawlan-is. Tura wagi yewwi taqcict-agi ar uxxam. Ini-yi-d, est-ce que tiqcicin-agi sɛant nniya? Est-ce que d nniya i sɛant? Est-ce que ḍemɛent quelque chose? Est-ce que ur d-mmezgent ara d imawlan-nsent akken au point bac ad rewlent kan deg uxxam? Donc, init-iyi-d d acu i yeḍran i teqcict-agi-nni, i yewwi akka wergaz-agi, tt-présenter i yimawlan-is, mbeɛd ɛeddan fell-as. Ur bɣiɣ ara ad wen-d-iniɣ acḥal i iɛeddan fell-as. Ur bɣiɣ ara ad wen-d-iniɣ parce que tcukkim. Et donc, ayen i yeḍran i teqcict-agi, yezmer ad yeḍru i teqcicin nniḍen merra. Tfehmit? Yezmer ad yeḍru i teqcicin. Yezmer ad yeḍru i yelli-twen, i yelli, i yelli seg wihin, weltma seg wihin, yemma seg wihin. Ad yeḍru merra, merra. Acuɣer ass-agi-nni? Ass-agi-nni, les réseaux sociaux, on les utilise mal. Très, très mal. Les réseaux sociaux ttwaxedmen, nekk personnellement, teṭṭalayem d acu i xeddmeɣ. Aql-i d argaz i lliɣ, aql-i d acu i xeddmeɣ. Xeddmeɣ les lives, neɣ ad partageɣ des fois des photos neɣ kra, et ça s'arrête là. Nekkini, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ autre chose que ça. Sauf que, di la société-nneɣ, anida fkan trop de liberté i dderya-nsen, llan kra ssnen acu d lqima la liberté, parce que sɛan la responsabilité, parce que sɛan une conscience, ttwaṛebban s-yes. Mais llan kra fkan la responsabilité i dderya-nsen, anida ur ssinen ara acu la responsabilité, neɣ ur ssinen ara d acu i d la confiance. Ffɣen i ubrid. Alors, je ne sais pas, je crois que j'ai un problème. Sûrement, trois fois i d-uriɣ, donc sûrement c'est un problème. Ad k-tezmert imensi-nwen, tanemmirt-nwen. Donc, alors, Ṭariq, tanemmirt-ik. Alors, donc, pour vous, le problème, c'est la faute de la fille. Ẓer les commentaires i kerheɣ. Ẓriɣ ara amek i d-ifhem wagi ban-agi, amek i d-ifhem, nek, donc, pour vous, le problème, c'est la faute de la fille. Yeɛni, est-ce que teslem-iyi-d belli c'est la faute de la fille? Est-ce que teslem-iyi-d nniɣ-d c'est la faute de la fille? Il faut pas transformer ayen i d-qqareɣ. Nniɣ-d taqcict acuɣer i teffeɣ ur tenni ara i yimawlan-is. Rniɣ-d, yeɛni, wacu i tt-justifier tura nekk? Win yebɣan ad iẓer acu d-nniɣ ad yuɣal ar yinat. Et donc, je préfère ad ɛeddiɣ ar réseau-agi, la prostitution-agi, ur yi-d-ssefhameɣ. Semmeḥ-iyi a Ben Ben, c'est pas contre toi, neɣ quelque chose comme ça, mais il faut que j'avance. Et donc, un sujet piquant et une réalité poignante, l'histoire de la virginité est déjà commerciale dans notre société. Une fille sans ce bout de chair ne se marie pas. Alors rien ne nous étonne. Ce sujet, il n'y a aucun qui peut nier les problèmes de la communication entre parents. Oui, tout simplement, Aliza. Ali-d Aliza, ali-d Aliza, ad ɣ-tefkeḍ ciṭuḥ lɛeqliya, puisque mi aql-ik mi teɣɣareḍ dans le domaine. Je suis vraiment totalement d'accord avec toi. Tanemmirt a Dida. Maɛlic a Ṭariq, yak tebda s tefransist, leɛnaya-nwen. Ma tebɣam ad teɣrem tamaziɣt, y a pas de problème. Mais wagi, c'est un sujet qui est vraiment très, très important. Parce que llan les immigrés i ɣ-d-ittnezzihen, llan Ikanadyan, llan, nehder s tefransist, ad nẓer bac lɛibad ilaq ad ɛelmen, ilaq ad ḥadren merra akken bɣun yili. Maɛlic, a Ṭariq d Remḍan. Ah, d'accord, ok. Il faut épingler ce sujet. Donc, icawen-d kan ḥaǧa lɛali-wen, partagez lɛali-wen. Ama deg, amek i s-qqaren, ama deg amek i s-qqaren, ama deg les groupes, ama sur Messenger, amek i s-qqaren, sur Messenger-nwen. Qqareɣ-awen-d, c'est très important. Qqareɣ-awen-d, a wladi, mačči d lḥaǧa i yeɛnan nekkini. Teɛna-yi nekki, teɛna-ken kenwi. Teɛna lǧiran-nwen, teɛna iderya-nwen, teɛna lexwalit-nwen, teɛna merra wid i wen-ifka lḥal. Donc, nenna-d ass-agi-nni, il y a eu beaucoup, beaucoup de problèmes, justement, de ce côté, anida ulac les statistiques. Wagi daɣen uqcic-agi daɣen, urgaz-agi wen-d-nɛekka daɣen ixeddem akka daɣen dans une institution din di tmurt, anida yenna-d lɛibad i ineqqen iman-nsen, yenna-d, il y en a beaucoup, yenna-d, ur d-heddren ara kan lɣaci. Yenna-d tura, bon, ilaq ad déclarin ar la mairie belli yemmut lɛebd, après ad t-sɛeddin sur Facebook. Yenna-d, est-ce que teẓram acḥal i yemmuten, ttwanṭlen, yiwen ma yeẓra deg-sen? Est-ce que teẓram acḥal i yerɣan, acḥal i sserɣen, ur d-heddren ara, même pas qqaren-asen, c'est une disparition, il disparaît. Wagi daɣen, c'est un problème, parce que dagi daɣen, yiwen ma iḥekku daɣen fell-as. Ini-ak, donc, a monsieur Ferkan, yenna-d tebɛeɣ le sujet i txedmeḍ, yenna-d tebɛeɣ-k, ça fait depuis un petit moment, yenna-d iɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ, yenna-d parce que il n'y a aucun, presque aucun, i d-ihedder ɣef wannect-agi-nni. Donc, il arrivera un moment, anida lɛibad, il faut qu'ils prennent au sérieux lḥaǧa-agi-nni. Ah, exactement. Alors, c'est malheureux, je suis d'accord avec toi. Le fond du problème, c'est un manque de communication. Ah oui, la communication, elle est très, très importante dans une famille. Nniɣ-awen dans le live iɛeddan, anida argaz d tmeṭṭut ad ilin deg usalon, ad tafeḍ yiwen deg réseaux sociaux, yiwen deg Facebook, wayeḍ deg Instagram, ur ttemyehdaren ara, même pas. Après, même ma yebɣa ad s-d-ihder ḥaǧa, iceyyeɛ un SMS. Iceyyeɛ un SMS, ad s-yini, voilà, wi txedem-iyi-d ayagi neɣ ayagi-nni. Donc, il n'y a plus de communication. Ilaq nekkni, win ara d-yaɣen aportable i warraw-is, ilaq ad s-issefhem le mode d'emploi-nni, asmi d-newwi l'internet ar tmurt, asmi d-newwi les réseaux sociaux-agi-nni, ur ɣ-d-fkin ara le mode d'emploi. Ass-agi-nni, argaz neɣ tameṭṭut ara d-yaɣen aportable i mmi-s neɣ yelli-s, ilaq ad s-yefk un mode d'emploi. Donc, ad nuɣal ar les réseaux-agi-nni de la prostitution. Malheureusement, c'est que ass-agi-nni, taqcict ara win ad ɛeddin fell-as acḥal d argaz, ḥader ad s-tinim belli ad s-d-serrḥen ad d-tuɣal. Non, neqqen-tent. Neqqen-tent, neɣ ma ulac ad déclarer merra wid i yellan deffir n wannect-agi-nni. Et donc, ad d-irebbi yiwen yelli-s, arma tuɣal d tameṭṭut, Allah ibarek, à 16 ans, 17 ans, 20 ans, 22 ans, ad iruḥ ad s-tt-yawi yiwen, ad ɛeddin merra medden fell-as, umbeɛd ad s-tt-nɣen à la fin. C'est un problème, c'est un véritable problème. Wen-d-rnuɣ yiwet nniḍen. Yiwet nniḍen d tin i d-yeḥka zgelli, justement. Yenna-k tella yiwet teqcict akka daɣen, tesɛa 17 ans, 17 n sna deg leɛmer-is. Tessen yiwen sur Facebook. Eh ben, ruḥen, voilà, yenna-yas ruḥ ad nemẓer akkit et tout, ad teffɣeḍ ad nemẓer et tout ça. Et donc, effectivement, truḥ teffeɣ yid-s. Truḥ tedda teffeɣ. Sauf que, wagi daɣen amek i yexdem, yekkes-iten yid-sen d imeddukal. Ruḥen wwin-tt ar yiwet la cave. Ruḥen xedmen d acu i xedmen. Mbeɛd déclarin la disparition n teqcict-agi-nni, tebɛen akk l'enquête, armi ufan, kecmen, la brigade-agi-nni tekcem les réseaux sociaux-agi-nni, puisque ça xeddmen akk l'informatique, et cetera. Ufan-d les messages-nni, tebɛen lɛibad-nni, l'adresse IP, ufan-d les jeunes-nni menhu-ten, ruḥen tebɛen-ten, ufan-ten, les jeunes-nni wwin-ten, ufan taqcict-nni deg la cave-nni i tella, meskint dans un état anida même pas. Et donc, wwin-tt ar sbiṭar, ur ɣrin ara même pas imawlan, ad s-inin attan yelli-twen deg umkan flan, nna-yas parce que yugad faɣ ad tt-nɣen, imi truḥ deg uxxam. Et donc, armi waḥid une semaine, tkumaṣi-d tuki-d ciṭuḥ, après, ikumaṣi ɣran-d i yimawlan-is. Nnan-as, voilà, attan yelli-twen nufa-tt, attan deg sbiṭar, akkit, et cetera. Imawlan-nni, au lieu ad ruḥen ad s-inin d acu i kem-yuɣen, wa tt-ṣebbren, et cetera. Non. Bɣan ad tt-nɣen, heureusement, tella la police dinna, parce que xeddmen kan akken toujours l'enquête dinna. Donc, d acu i daɣen i xedmen la police, ruḥen daɣen ar din, mais en civil, au cas où le jeune nniḍen, parce que ksini llan, faɣ ad yettwazenz, ad iruḥ ar din, izmer ad tt-ineɣ. Donc, ɛussen dinna. Donc, imawlan-is mi ruḥen ad tt-wten, ruḥen ad nɣen taqcict-nni, heureusement, tella la police-nni dinna. Ha-tt-an a wladi. Donc, votre exposition des faits nous donne l'impression que la femme, il faut qu'elle soit tout le temps méfiante. Ah, c'est pas seulement la femme à Ben Ben. L'homme et la femme, le frère, la sœur, et cetera. Il faut qu'on soit méfiant, à Miss Tmurt. ẓriɣ d argaz neɣ d tameṭṭut. Pourquoi ils font pas de nos villages ou des associations font pas une sorte de sensibilisation pour nos jeunes, surtout les mineurs? Mais, a Kamal Nas, avant ad truḥeḍ ar tuddar, neɣ les villages, et cetera, bac ad xedmen la sensibilisation, yefka-yaɣ-d Rebbi ass-agi n Facebook, yettɛedday l'information plus rapidement que tuddar. Donc, ass-agi, le fait que ad tpartajim live-agi, neɣ les lives n wid i d-iheddren ɣef annect-agi, et en même temps, ad ternum en plus lɛibad-agi i d-theddreḍ akka, les associations de village, c'est encore mieux. Sauf que, ma tecfam, xaṭer tella yiwet n lḥaǧa kerheɣ ad tt-id-ttadreɣ, mais cwi i tt-id-ttadreɣ. Tecfam asmi wen-nniɣ, les maisons de jeunes tesɛam dinna di tmurt. Les centres culturels tesɛam dinna di tmurt. Igarajen tesɛam di tmurt. Lkuliǧat tesɛam di tmurt. Nniɣ-awen-d ad tawim ṭṭebba, ad tawim des avocats, ad tawim des psychologues, ad txedmem des réunions i lɣaci. Wi tt-ixedmen? Ur tt-ixdim yiwen. Lukan ass-agi-ni, par exemple, tessnum mi lɣaci, tagi tuɣal c'est une habitude. Chaque lǧemɛa tameddit, neɣ lexmis, neɣ je ne sais pas quoi, ɣef 4, ad tili la réunion, entrée libre, win i yebɣan ad d-iruḥ, ad d-ikcem, ikcem-d. Voilà. Win i yebɣan ad d-ikcem, ikcem-d, ad tuɣal c'est une habitude. Tuddar merra ad xedmen annect-agi-ni. Donc, tella kan la première disparition teqcict di taddart, ad xedmen la réunion, ad d-awin la police, ad d-awin les avocats, ad d-awin des juges, neɣ d acu ara d-awin, ad d-hedren f la disparition-agi, teqcicin-agi-ni. Lukan tuɣem-iyi awal, lukan tuɣem-iyi awal deg lweqt-nni, ur nettaweḍ ara ass-agi-ni anda ara twali annect-agi merra. Les divorces, d acu i d-yettawin d les divorces? Les divorces yettawi-d daɣen annect-agi-ni. La violence conjugale tettawi-d daɣen annect-agi-ni. Argaz ara yabanduni neɣ tameṭṭut ara yabanduni arraw-is, yettawi-d daɣen annect-agi-ni. Mais anwi i yezmer ad t-yexdem? Ya wladi, c'est pas trop tard, c'est pas trop tard. Nniɣ-awen-d, llan kra xedmen ur xeddmen ara, au moins tili une occupation. Awit-d, awit-d des avocats, awit-d des juges, awit-d la police ad d-tehder. Xaṭer la police, ma nettwali-ten juste c'est des ennemis, ils ont beaucoup d'informations ara ɣ-d-awin. Aṭas les informations i sɛan nutni en leur possession, ad ɣ-tt-id-fken. Chaque lɛebd ara yedisparin, xeddmen-as une enquête. D l'enquête-nni ara d-ijebden amek i iruḥ lɛebd-nni, amek i truḥ teqcict-nni. Donc, ass-agi, fket l'opportunité i wid i yesɛan l'information, ad awen-tt-id-fken. Donc, ṭṭalayeɣ juste les commentaires-nwen. Voilà. Et donc, ad nuɣal ar le réseau-agi-ni i d-nenna akka de la prostitution-agi-ni, c'est un réseau i yellan de plus en plus. De plus en plus. Ad uɣaleɣ ar yiwen n phénomène i yellan, par exemple, di les universités. Nwala la vidéo tikkelt iɛeddan, anida tiqcicin settent ccrab, heddrent, ḥaca fi yir lehdur et tout ça. Bon, ihedder yiwen lehdur, maɛlic, ça fait partie de la communication. Ça fait partie de la communication, maɛlic. Ccrab, en quelque sorte, est-ce que ça fait partie de la communication? Mec ara nettwali belli il y a des sociétés anida ttwaditerwint s l'alcoolisme, ini-d amek taqcict i tessaweḍ ad truḥ ad tsew ccrab. Je ne suis pas un conservateur. Ur ruḥeɣ ara nekk ad awen-d-iniɣ belli, voilà, nekkini, je suis contre tameṭṭut ad tsew ccrab. Je suis contre, parce que ccrab diri-t i dderya. Taqcict ad d-iḥḍer lweqt anida ad d-tarew. Dagini, la plupart n ṭṭebbat i yeqqaren i lxalat i yellan enceintes, ur ttkeyyifemt ara, ur tettemt ara ccrab, parce que ayen ara tetteḍ, yessettu bébé-nni sdaxel. C'est pour ça i ttconseillent ad tečč aksum, ad tečč ḥaǧa yelhan, neɣ kra, belli dderya-nni ad tessen, en même temps, deg wayen i tettak tmeṭṭut-nni. Mi d agla tameṭṭut tettett ccrab, neɣ tettkeyyif, neɣ tzeṭṭel, d acu ara yečč ubébé-nni? Ad yečč ayen i tečča tmeṭṭut-nni. Tuɣal arma d tina l'éducation-nni, d ayen ara tefkem i dderya-nwen, ara wen-d-fken daɣen kunwi. Donc, une autre fois ad nuɣal, axaṭer chaque fois, ad wen-d-iniɣ, le réseau-agi, la prostitution-agi, bɣiɣ ara ad kecmeɣ deg-s. Acuɣer? Axaṭer lukan ad kecmeɣ deg-s, ad ken-greɣ deg yiwet la paranoïa, a wladi, anida ur tetteffɣem ara. Ur tetteffɣem ara di la paranoïa. Anida yezmer lḥal lǧar-nwen, yezmer lḥal lǧar-nwen, yezmer ad wen-tt-yaddi. Trumarkim yiwet n lḥaǧa. Acḥal n teɛdawit i yellan gar-aneɣ nekkni? Tella teɛdawit mliḥ mliḥ. Tella tismin mliḥ mliḥ. N'en parlons pas deg iḥeckulen i xeddmen medden, anida ur neẓri ara même pas, c'est de la méchanceté gratuite. Et donc, lǧar-ik izmer ad k-ixdem lmeḍra f warraw-ik, neɣ f tmeṭṭut-ik, neɣ f wayen nniḍen. Donc, c'est un réseau. C'est un réseau. amek i s-qqaren, ayen yeɛnan merra, nous avons fait un bond dans le néant, sans aucune préparation et victime d'une absence de communication, de manque affectif et de misère financière. Kahina Jibriet, c'est des bonnes remarques i yi-d-tefkiḍ. Ccɣel i wen-d-heddreɣ ussan iɛeddan f l'économie. L'économie, l'économie. Ccɣel i wen-d-heddreɣ ɛni? L'économie, ass-agi i d-ikka le problème-nneɣ. Ass-agi-nni, lɛebd ma d agella, ur yesɛi ara d acu ara yečč, neɣ d acu ara isew, neɣ d acu ara yels, d acu ara yexdem? Ad iruḥ ad iffeɣ di la débauche. En Europe, les bois du vin, c'est très bon pour la santé, par modération, bien sûr. Exactement, a Cabḥa Taqbaylit, par modération. Mais bac ad isew yiwen, ad yettnaɛal medden, wa ad yettnaɣ medden, ce n'est pas bon. Inek Karima Ben Saɛdi, a Karima, tura ha kem-id-ssuliɣ, txedmeḍ-d refus. Yekteb-d dinna refus. Ɛiwed, ɛiwed, ceyyeɛ-iyi-d une invitation, ali-d, pourquoi pas. Et donc, d nuɣal donc les réseaux-agi-nni, parce que d insistiɣ mliḥ fell-asen, ass-agi-nni, ass-agi, ttarraɣ ara ṭṭelmen akini f imawlan neɣ quelque chose comme ça. Zemreɣ ad ten-sḍelmeɣ deg yiwet lḥaǧa kan. Yiwet lḥaǧa kan très importante. C'est que ass-agi-nni, argaz ara d-yaɣen aportable i mmi-s, wa s-ifk, ad s-d-ifliksi, wa ad yesɛu l'internet, ad yettruḥ sur Facebook, ur yettabaɛ ara ad iẓer anda iruḥ mmi-s-nni neɣ anda truḥ yelli-s-nni. Ass-agi, il y a des groupes, des groupes i d-yettwakriyen sur Facebook, sur Messenger. Est-ce que tṛumarkim des fois, ad iruḥ yiwen, ad ikriyi un groupe, ad ken-iseddu s zdaxel? Ur s-tenniḍ kra, ur t-tessineḍ ara, ad k-iseddu s zdaxel. Akken i ɣ-seddayen akken nekni, ur neɛlim ara, ur neẓri ara, iseddayen tiqcicin nniḍen s zdaxel. D acu i xeddmen s zdaxel, d acu i ḥekkun? Ḥekkun ki je suis malheureux, ur sɛiɣ ara zzher di tayri, j'arrive pas à me marier, ulac lxedma, nekk bɣiɣ ad zewǧeɣ, nekk i ḥnineɣ akk, et cetera. Lxalat deg tmurt, tiqcicin deg tmurt msakit, anida bɣant akk ad zewǧent. Ad s-tini, ah, argaz-agi yecbeḥ, comment ça fait ur yezwiǧ ara? Donc, amek ara xedmen? Ad d-ikreye un lien d'affinité. Ça veut dire, keččini, tu es malheureux, nekk daɣen, je suis malheureuse, daɣen-nni, ad nili lwaḥid, donc ad commencer ḥekkun, et cetera. Ad xedmen akka, ad ruḥen ad ffɣen, aha, attan truḥ teqcict-nni meskint, truḥ deg-sent. Tfehmem-iyi-d? Donc, le fléau, le fléau-agi-nni i yellan di la société-nneɣ, il faut qu'à un moment, on va faire quelque chose. Azul fell-awen, a weltma-tneɣ. Azul fell-ak. Azul. D acu i tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ f le sujet-agi? Nekkini bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ ɣef teqcicin-agi i teqqareḍ, meḥsubint, surtout les mineurs. Surtout les mineurs. Tesliḍ? Ih, aṭas i yellan, effectivement. Parce que nekkini, je suis du domaine de la médecine, mi xeddmeɣ, eh ben, tella tekcem-aneɣ teqcict, tombée enceinte à 12 ans. 12. À 12 ans, tella enceinte. À 12 ans, eh ben, d ccix, ccix-is. Lkuliǧ. Ini-d, ccix-is. Di tmurt neɣ di l'Europe? Non, di tmurt. Di tmurt, eh ben, ccix-agi amek i sent-ixeddem, iqqar-asent ad d-tawimt les cahiers ar s axxam. Yettawi quatre filles. Imu yeqqar, awimt-iyi-d les cahiers s axxam, mbeɛd ttawint-as, ttruḥunt teqcicin-nni. Netta ixeddem, acu ixeddem akked-sent, mbeɛd tekcem-aneɣ-d nekni, tekcem-aneɣ-d yiwet kan ar ɣur-neɣ. Elle avait 12 ans, elle était au primaire, voilà, telḥiq ar le collège. Tombée enceinte, eh ben, ngardi-tt, ngardi-tt dinna tellement nekni, c'est pas un grand hôpital. Mbeɛd nceggeɛ-itt ar Alger. Nceggeɛ-itt ar Alger, eh ben, tiyaḍnin-nni ur neẓri ara, même tinna, d'ailleurs, ur d-tenni ara meḥsub, est-ce qu'elles étaient enceintes ula d tigad-nni neɣ ala. Eh ben, acḥal tigad i ɣ-d-ikeččmen akkenni, c'est le même problème. Keččmen-aɣ-d daɣen tiyaḍnin, eh ben, d commerçant, le commerçant. Tellement imawlan-is d imɣaren, meqqrit, yeɛni, akka, yeɛni, yesɛa une petite pension, akka dɣa n Fransa, une petite pension. Baba-s-nni ixdem-d lcourrier-ines ar dinna, ṣafi ttruḥun qeṭṭun-d, mbeɛd ma d-as la pension-nni, teṭṭef-iten lcommerçant-nni. Tettruḥu teqrurt-nni, tqeṭṭu-d syenna. Eh ben, taqcict-nni tuɣal tombée enceinte seg winna, seg lcommerçant-nni. Kecmen à l'hôpital. Yerna c'est des mineurs. Mais je te pose une question. Est-ce que kunwi tettabaɛem les enquêtes, neɣ ur tettabaɛem ara? Bien sûr. Est-ce que tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ, Bien sûr. Nekkni qqaren-aneɣ-d. D'accord. Amek, est-ce que tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ d acu d l'origine, amek taqcict-agi tessaweḍ, par exemple, texdem l'acte-agi d wergaz-agi-nni, alors que qu'elle est mineure? Ouais. Tura comme l'enseignant-agi. Semmeḥ-iyi. Comme l'enseignant-agi, qqar-asent ad d-tawimt les cahiers ar s axxam-iw ad ten-corrigiɣ. Ṣafi, aṭas, ṣafi, les cahiers, toute la classe, ṣafi, yettawi. Umbeɛd, ma tent-yawi ar s axxam, bien sûr, yettili d acu yettilin. Umbeɛdin, iqqar-asent, isugad-itent. Iqqar-asent, yerna lukan ad tinimt i yimawlan-nkent, lukan ad tinimt i yimawlan-nkent, ur kent-ttakeɣ ara akken yelha di la classe. Ur kent-ttakeɣ ara meḥsubint ma xedment akka, yeɛni, les examens-nsent neɣ d acu. Eh ben, ttuggadent. Tinna armi d asmi tombée enceinte. Ce qui veut dire, c'est du chantage. Mais juste à me poser juste une question parce que, oui, ayagi d-tenniḍ akkagi, d ayen yelhan, bien sûr, c'est une bonne information. D ayen yellan, d ayen yellan. Mais teqcicin-agi merra ad ilint waḥed, tlata, rebɛa, acuɣer ula d yiwet ma tehder i yimawlan-is? As-tini atan ccix-agi atan ixeddem. Acuɣer? Il y a un problème. Non, parce que tmenasitent. Akken tebɣuḍ tmenasiḍ lɛebd, akken tebɣuḍ tmenasiḍ lɛebd. Meẓẓiyit. Mais nettini meẓẓiyit. Nekk ssneɣ imawlan i yesɛan tiqcicin meẓẓiyit, ayen yebɣu yili, qqarent i yimawlan-nsent. Nekk tura, Tura, yaru, melmi teḍra tagi? Ur teḍri ara leɛwam-agi n unat. Leɛwam-agi, des années, début des années 90 akkenni. Début, en 80, 91, 90. À ce point. Ulac imir-nni, ulac imir-nni les réseaux sociaux. Non. C'est pour ça, semmeḥ-iyi kan, c'est pour ça i sen-d-nniɣ, nniɣ-asen, avant les réseaux sociaux-agi, aṭas les affaires i yellan, sauf que ur ttbinent ara. Ass-agi-nni, d les réseaux sociaux i ɣ-d-isbanen le problème-agi-nni. Lukan mačči les réseaux sociaux, ur nɛellem ara. Bien sûr, bien sûr. Nekkni atan-nni, on est, nekkni atan-nni, le secret professionnel. Ouais. Le secret professionnel, on peut pas divulguer. On peut pas divulguer. Yaru, ayen d-iniɣ, keččment-aneɣ d ayen din akka, eh ben, ẓriɣ belli kullec win d-yasen ɣur-sent en visite, neɣ ẓriɣ belli kent gardent-tent ka di la journée, ka zik, ur tkeččmen ara les visiteurs, mačči à tout moment. C'est des horaires, mais une fois ffɣen, ffɣen, ur d-keččmen ara mbeɛd. Eh ben, ẓriɣ amek i asent-nxeddem, ad tent-nexdem du moment d'une visite, ad tent-nexdem dans une chambre, ad teɣleq à clé, nettɛassa. Xaṭer llan wigad d-yettasen beqqun ad nɣen yessi-tsen. Mais jamais nettaǧǧa-ten ad walin yessi-tsen, pas de visite, walu. Justement, d ayen i d-ikonfirmi winna, yenna-d, nekkni nxeddem toujours la police en civil dinna, yenna-d parce que llan imawlan ara d-iruḥen ad bɣun ad nɣen yessi-tsen, ccɣel am akken ur ilaq ara ad d-tuɣal axxam neɣ ar taddart neɣ muc ad d-tawi lɛib i uxxam-nni. Et donc, il préfère ad tt-nɣen loin de là, maca ad d-uɣalen. Eh ben, juste ad m-d-rnuɣ juste une information, taqcict-nni d-nniɣ akken, récupérin-tt-id la police, wwin-tt ar sbiṭar et tout ça, donc imawlan-is bɣan ad tt-nɣen. Winna i ixeddmen di la brigade-nni, yenna-yasen, yenna-yas, ikker-d, iwwi-d xali-s, parce que baba-s ur t-ḥsiben ara deg uxxam, d ayen kan meskin d abehlul kan. Après, ikker-d xali-s-nni, yenna-yas, i txedmeḍ lɛahed, lɛahed, yenna-yas, ça veut dire, i tɛahdeḍ, lukan taqcict-agi ad tettwatuci, neɣ ad tt-iwet yiwen, neɣ ad s-tẓer ḥaǧa, kečč ay ikecmen lḥebs. Eh ben, taqcict. Même, akka i sen-neqqar, même imawlan. Xaṭer amek i nxeddem, tikwal nettconvoquer-d des parents. Mais ẓran, xaṭer ttasent-d, ttakucint-d irkelli iman, dans l'anonymat, ur ẓerren ara irkelli, zawa ẓran. Ttakucint-d des fois même, mačči di service de maternité. Ttakucint-d dans un autre service. yeɛni meḥsub d'autres pathologies meḥsubin, eh ben, ẓriɣ belli ulac anwa yeẓran, eh ben, d asen-imawlan-nsent. Ad neṭṭef, par exemple, yemma-s neɣ d acu, ad s-nehḍer irkelli, ad s-nini akk d acu, kul, mais ma yella ur tezmirem ara ad s-txedmem akka, lukan kra tt-yettaɣen d kunwi. Mbeɛd, non, on n'a jamais eu de problème avec les parents. Xas ad d-asen neɣ d acu, ur nettaǧǧa ara la personne-nni à la portée de, yeɛni, n win as-ixedmen le mal, neɣ. Bɣiɣ ad poser quelques questions, puisque d llant enceintes. Oui. Est-ce que tiqcicin mi ara ruḥent ttawint lṭufan yid-sent neɣ ttaǧǧant dinna di l'hôpital? Non. Rǧu, llant tigad ttstenyin ad ǧǧent lbibi-nni. Mais llant tigad zik, ay d-iniɣ, zik akk tura mačči kif kif. Zik, par exemple, ad d-akuci yiwet un X, eh ben, ur tt-nettaǧǧa ara ad teffeɣ. Ur tetteffeɣ ara alamma yessaweḍ ṣṣebyan-nni-ines 6 ans. Mačči ad ikcem l'école. Ad yessaweḍ 6 ans, jamais ad teffeɣ si l'hôpital. C'est l'hôpital, ça veut dire qu'il y a un service daxel l'hôpital i yettṛebbin dderya-nni arma meqqrit. Ẓriɣ belli nekkini, yani, xedmeɣ, eh ben, deux, yiwet dɣa alammi yewweḍ 6 ans. Mbeɛd truḥ aniɣer nniḍen, neɣ truḥ, neɣ ar tceggal. La deuxième, non, waqila teqqim une année, neɣ une année et demie, akkenni, nceggeɛ-itt dans les autres, les grands hôpitaux. Nini yettkelfen deg wanect-agi. Mbeɛd dayen ad tceggeɛ à la pouponnière. Ad tceggeɛ les enfants-nni. Mais la ur tettawit ara. D'accord. I dderya-nni umbeɛd asmi ara imɣuren, anwi i t-yettṛebbin? Din i tessexdam l'adoption, neɣ xaṭi? Ala, nettawi-ten à la pouponnière. Et la pouponnière-agi d acu-tt, bac ur nefhim ara? Parce que c'est comme une association. Non, non, c'est pas une association, c'est une, maintenant, c'est une maison, Nunez. Ay yettṛebbin les enfants-agi ur nesɛi ara imawlan. Mais à un moment donné, quand même, xeddmen-asen des adoptions, non? Ttaken l'adoption parce que zmiren ad Ah oui, oui, ala, ma ttawin-ten syenna, ttawin-ten syenna. Ur tezmireḍ ad tawiḍ si l'hôpital, directement. Eh, voilà, c'est ça, xaṭi, c'est ça. Nutni i yeskelfen, justement. Ur tezmireḍ ara. Non, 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 ur tezmireḍ ara ad tawiḍ si l'hôpital directement. Non. Nettawi-ten ar dinna, mbeɛd syenna ttawin-ten, ttadoptin, ayen din i ttawin les enfants. Ayen din i ttadoptin tura, mačči am zik. Bɣiɣ ad poser juste une question, puisque kenwi ttaken-awen-d les zzucina, c'est l'orphelinat. Et tout à fait. Tura wid tiqcicin-agi, par exemple, i yettruḥun akkagini, est-ce que ttwaxedɛent, est-ce que ɛemdent? Ah, llant tigad ɛemden. D'accord. Est-ce que des fois les problèmes tettekk-d deg imawlan, neɣ d tiqcicin-nni kan, voilà? J'ai dit non. Des fois c'est teqcict, des fois, axaṭer nekk, il y a un cas, j'ai dit non, semmeḥ-iyi, ad d-rnuɣ un autre cas akkenni. Bien sûr. Tella yiwet, tejwej, tejwej, yernu mačči, yeɛni, ça fait pas longtemps akken tejwej. Eh ben, mi tejwej si la ville ar taddart, yernu axxam-nsen, c'est vrai, c'est des pauvres, c'est des vrais pauvres. Mais axxam-nni-ines, ça va, labas bihum. Eh ben, texdem yiwwas, tusa-d s axxam-nsen, soi-disant, tusa-d tenna-yasen ad ruḥeɣ ɣer le dentiste pour les soins dentaires. C'est amek texdem, mi d-tusa s axxam-nsen, tusa-d s axxam-nsen, tenna-yasen uxxam-nsen, atan ad ruḥeɣ ɣer le dentiste. Nettat ma truḥ akken ɣer le dentiste, yefk ttiɛad i wayeḍ. Mačči argaz-is, un autre. Mbeɛd mi tefka ttiɛad i wayeḍ-nni, truḥ akked-s. Mlalen dinna le dentiste n hna, la région ici. Ruḥen. Mbeɛd din yuɣal, asmi truḥ akked-s, isawel i, mbeɛd tefka-yas numéro de téléphone, bien sûr, msefhamen. Isawel i wergaz-is. Nettat, yessawel-as, yenna-yas, ad yi-d-tefkeḍ telle somme, neɣ ma ur tt-rriɣ ara, soi-disant, ma akken ad d-tiniḍ yiwi-tt, yiwi-tt, yuker-itt. Nettat s lɛelm-is. Nettat s lɛelm-is, teqbel. Mbeɛd iḍleb-as iṣurdiyen, mbeɛd yenna-yas, directement, wergaz-nni, yenna-yas, yenna-yas, awi-tt, yenna-yas, d ahni thennaḍ. Yenna-yas, awi-tt. Eh ben, lmuderris ordinaire, tuɣal-d, imir-nni kan i s-d-yebra wergaz-nni, attan tura deg uxxam-nsen. Ah ouais. Ur tt-yuɣ, ur teqqim s irgazen-is, ur tt-yuɣ uneggaru-nni. Ça veut dire, ufat tuddi-tt i yiman-is, s yiman-is. Aṭas, aṭas, aṭas n teḥkayin i yellan, aṭas. Aṭas. Kuni dɣa di l'hôpital, mačči d yiwet, mačči d snat. Tnim, Kahina, tnim Kahina Ǧibayet, tnim une question, que deviennent tous ces enfants légitimes ? Illégitimes. Ttawin-ten, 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 mais wigad-nni ixuṣṣen msakit i yettuɣaḍen. Oui, c'est le handicap, avec un handicap. Mais wigad-nni ixuṣṣen yesɛan un petit handicap. Les handicaps, ouais. Eh ben, ssneɣ une famille, ssneɣ une famille, win de deux enfants, yerra xuṣṣen, yiwen ixuṣṣ deg-sen, eh ben, les parents-nsen mmuten i sin. Les parents adoptifs, wid i d-adoptin, hein. Mačči wigad i d-yiwen adoptin-ten. Les ont adoptés. Eh ben, mmuten, helken, mmuten i sin, eh ben, uɣalen rran-ten. Ah, msakit. Mbeɛd wahen ṭṭfen ulac. Rran-ten. Ttawin-ten, ttawin-ten lɣaci. Ḥala wigad ixuṣṣen ur ttawin ara. Bɣiɣ ad d-rnuɣ une question, lxalat-nni, bon, tidak-nni yellan akken enceinte, akk, et cetera. Est-ce que ttuɣalent-d ad ṭelbent, ad ẓrent dderya-agi-nsent, neɣ xaṭi? Teẓriḍ, aṭas i d-yettasen, mais ur ttafent ara, ur ttafent ara amek ɛeqlent dderya-nni-nsent. Acḥal, même les enfants-nni. Les enfants-nni ttasen-d ar l'hôpital, nekk yiwet teṭṭef-iyi, tenna-yi-d ay d-tiniḍ d anti d yemma. Ma tzemreḍ ay d-tiniḍ d anti d yemma. Mi tettwaliḍ yemma, amek, c'est malheureux. Bɣiɣ ad waliɣ yemma. Amek tura, yeɛni, yak mi txedmemt deg le domaine-agi, amek ara d-tekker tura teqcict-agi, par exemple? Est-ce que ad d-tekker normal, neɣ ad d-tekker, Ah, meskint. Non, toute sa vie, tɛac yir tamɛict, hein. Juste entre parenthèses, entre parenthèses, ad kecmeɣ cwiya le domaine de la psychologie. Dagi umi qqaren le syndrome de l'abandon. Aqcic ma yettwabandoni di temẓi-s, lḥayat-is kamel, bien sûr, ur s-tettruḥ ara les conséquences après. Voilà, tout à fait, tout à fait. Après, surtout, arrac, ça va, des fois, c'est demi-mal. Mais d wakken i d-yetteffɣen, c'est des enfants violents, et cetera. Mais tiqcicin déterminent à vie. C'est très rare ad tafeḍ tameṭṭut. Tella yiwet, ḥkan-iyi-tt-id il y a pas longtemps. Anida tameṭṭut-agi meskint, asmi tella ar imawlan-is, imawlan-is ḥeqren-tt, asmi tezweǧ tewweḍ ar wergaz-is, argaz-is yekkat-itt. Ça veut dire, ikemmel-as, voilà, ikemmel-as. I teqcict-agi, umbeɛd, d acu i tessaweḍ, truḥ akka tenɣa iman-is, tenɣa iman-is, tenna-yas, ma yella d wagi, ma yella Rebbi subḥanahu d wagi d le destin i yi-d-yefka, alors il vaut mieux ad nɣeɣ iman-iw. Donc, ad nuɣal juste le sujet principal, anida la disparition n teqcicin-agi. Est-ce que deg lweqt-nni, puisque tenniḍ-iyi-d dans les années 80 et tout ça, est-ce que, ah oui, est-ce que deg lweqt-nni c'est des réseaux, neɣ c'est juste, c'est des personnes kan akka i ixeddmen leḥwayeǧ-agi deg wayen n diri? Atan truḥ weltma-tneɣ, ncallah ad d-tuɣal, parce que txeddem dans un domaine anida aɣ-d-tawi aṭas les informations n wayen yelhan. Donc, tura nekki, en attendant, ma yella tuli-d neɣ yuli-d yiwen nniḍen, nekk ad d-uɣaleɣ justement ar le domaine-agi de la psychologie, anida le syndrome de l'abandon. Le syndrome de l'abandon ixeddem-d daɣen la culpabilité. Nenna tikkelt iɛeddan, la culpabilité, c'est quelque chose qui ne se soigne pas. C'est une pathologie qui ne se soigne pas, acuɣer? Parce que tella deg-s la sensibilité, la susceptibilité, l'impulsivité, tella daɣen le, amek i s-qqaren, le complexe d'infériorité. Et donc, tagi merra xelṭent zdaxel, xelqent-d le syndrome-agi umi qqaren la culpabilité. Il n'y a aucun psychologue, ama di l'Europe, ama di tmurt, ama peu anida, i yessawaḍen, par exemple, ttsoigniyen la culpabilité-agi. Je ne savais pas que l'orphelinat existe en Algérie, c'est très triste. Tinna, dinna yiwet lḥaǧa. C'est pour ça wen-d-nniɣ ass-agi, c'est un sujet i ilaq yiwen ad t-iɣez mliḥ mliḥ. C'est dommage. Illa yiwen ixeddem d les enquêtes-agi-nni di la police, anida nniɣ-awen-d itbeɛ les lives-agi xeddmeɣ akka, anida d-rriɣ ad d-hedreɣ. Malheureusement, ur d-yuri ara parce que mmi-s yehlek, donc yewwi-t ar sbiṭar, ad s-d-ifk Rebbi ccfa. Donc la prochaine fois, inchallah, peut-être ad d-yiri wa ɣ-d-ifk. Netta, lukan ad d-ihḍer, Llant leḥwayeǧ i d-iḥekku-yi-d nekkini ccuɛb, neɣ anda yeqqar-iyi-d grâce à Facebook, i neẓra belli ttdispariyen teqcicin neɣ ttdispariyen warrac. Nnan-d llan lɛibad, ad iẓer yelli-s teffeɣ neɣ tewwi-yas-d lɛib neɣ kra, ad iruḥ ad tt-ineɣ, ad iruḥ ad tt-inṭel, neɣ ad tt-iṣreɣ, jamais ad iɛlem yiwen akk. Asmi ara s-yini ad teɣɣar, neɣ truḥ ɣer xwali-s ar Alger, neɣ anida, mais jamais ɛelmen medden belli taqcict-nni temmut. Acu i xeddmen les anciens-nneɣ? Les anciens-nneɣ akka i xeddmen. Tafeḍ taqcict tettruḥ ad sen-d-tawi lɛib, malheureusement, mazal ɣer iḍ-a cwiya di la mentalité-nni ur nezmir ara ad ndécoller deg-s. Anida zik-nni tameṭṭut ma tewwi-d lɛib i wexxam, neqqen-tt. Neqqen tameṭṭut, tɛelmem akk yes, neɛlem akk yes, et tout ça. Tfehmem-iyi-d? Donc ass-agi mazal ar iḍ-a, la tradition-nni mazal-itt ar iḍ-a. Anida irgazen, neɣ lxalat, neɣ aytma-s n teqcicin-agi-nni, ad sen-d-tawi lɛib deg uxxam, xedmen akka, ad ruḥen ad tent-nɣen, ad tent-nṭlen, jamais yiwen ad iẓer anida. Ass-agi-nni, ḥaca win i t-iqerḥ lḥal, parce que d yelli-s, ur iɛemmed ara meskin truḥ, parce que sḍemɛen-tt s quelque chose. D win ara d-ifken tiɣri meskin ar Facebook, akini lɛani, win i yeẓran yelli, ad yi-tt-id-yerr. Parce que wagini yeẓra, y a pas quelque chose à se reprocher. Ur s-reprocher ara iman-is, ad s-iqqar, d nekk i d la faute-iw. Yettqellib, Allah ɣaleb, xedɛen-tt, xedɛen yelli-s, xedɛen-tt. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi, lɛebd-nni ad d-iɣer di Facebook, akken i lɛani, partager-it bac ad d-afeɣ yelli. Sauf que, asmi yella yiwen dagi gar-awen yenna-d, yenna wawal, asmi la disparition, c'est une affaire publique, asmi ara tt-id-afen, c'est une affaire privée. Donc, asmi i truḥ ɣer-n medden merra, yaw qelbet-tt-id, asmi ara afen taqcict-agi-nni, ur d-ttaken ara les raisons i si truḥ teqcict-agi-nni. Nekkni d wagi i ɣ-iɛnan, d wagi nekkni i d le plus important, i nekkni ilaq ad nẓer amek ixdem. Ass-agi-nni, tura d nnuba n wergaz ad tɛellqen. Cabḥa, ẓriɣ lmessage i txedmeḍ zgelin, ur bɣiɣ ara ad m-d-répondiɣ, terriḍ-d wayeḍ, ad m-d-répondiɣ a Cabḥa. Tesɛiḍ lḥeqq. Mais en aucun moment ur d-nenni ara d la faute n tmeṭṭut. En aucun moment. Nenna-d d la faute imawlan. Deg ṣṣbeḥ qqareɣ-d imawlan. À partir, yerna, yeɛni, bac ad kem-qenɛeɣ encore plus, c'est que deg ṣṣbeḥ qqareɣ-am d irgazen i yettruḥun à les bars, d irgazen i yettperdin lxalat-nsen. Donc, je sais, ẓriɣ d acu i d-tqesdeḍ kemmini, mais ur ruḥeɣ ara dans le sens anida contre tameṭṭut neɣ quoi que ce soit, neɣ contre taqcict, akka i d-iqqar Ben Zgrin, d la faute n teqcict-nni. J'ai jamais dit la faute n teqcict, neɣ la faute n teqcict, neɣ la faute rien du tout. Nniɣ-d, il y a un problème quelque part. On est en 2022, il faut que les gens changent. Ce n'est pas l'honneur qui a tué les filles, c'est plutôt de la faiblesse. La faiblesse et le manque de communication, a Zazou. Ayɣer d imawlan? Cabḥa, yallah, ma ẓriɣ ma yella tetbeɛḍ-id deg ṣṣbeḥ neɣ ur yi-d-tetbiɛeḍ ara, ɛiwed-as i live-agi, teẓreḍ acu ara m-d-iniɣ d imawlan. Nniɣ-am-t-id yakan, imawlan i yettnaɣen bu gar-asen daxel deg uxxam, argaz yekkaten tameṭṭut-is, tameṭṭut i iḥeqren argaz-is, imawlan ttnezzihen, d wagi la faute imawlan. Imawlan ara d-aɣen iportablen i dderya-nsen, ad sen-flexin l'internet, ur ttabaɛen ara même pas d win iheddren neɣ d win ur heddren ara. D acu mi qqaren l'accord parental? L'accord parental, d acu-tagi-nni, truḥeḍ ad d-taɣeḍ, truḥeḍ sur les jeux, par exemple, sur internet neɣ kra, ad s-txedmeḍ l'accord parental, ça veut dire aqcic-nni ur yezmir ara ad iɛeddi ar certaines vidéos, ma d agla baba-s-nni yesɛa un code. Ad truḥeḍ ad d-taɣeḍ tura l'abonnement internet, ad m-d-xedmen l'accord parental. Ça veut dire, imawlan, d netta ara s-ixedmen un mot de passe, aqcic-nni ur yezmir ara ad iɛeddi. Ass-agi-nni, malheureusement, ad nuɣal ar lfilm-nni, Squid Game, Squid Game, anida arrac imecṭaḥ, di tmurt, twalam di tmurt, surtout di Fransa, neɣ di l'Europe i xedmen tir, anida arrac ttmiwaten bu gar-asen, ttnaɣen bu gar-asen, ttezzin-asen i warrac nniḍen, i tout ça, kkaten-ten. Acuɣer? Parce que l'accord parental-nni, parce que ur verrouillin ara Netflix-nni, parce que Netflix i d-ittɛedday winna. Donc, ils ont pas verrouillé Netflix, dderya-nsen ttruḥun ar din. Ha-tt-a d la faute imawlan. Ma tebɣiḍ ad m-d-rnuɣ d'autres exemples, il y a pas de problème. Tfehmem-iyi-d? Voilà, s ttawil kan, d aseqsi kan. Ah, semḥ-iyi, semḥ-iyi, mi walaɣ-kem-id yakan zgelin, thedreḍ-id yakan, tenniḍ-d, ça veut dire d la faute n tmeṭṭut, et cetera. Donc, semḥ-iyi a Cabḥa, mačči contre-im neɣ kra, mais tenniḍ-iyi-d juste acuɣer d la faute imawlan. Nekk nwiɣ ɣur-i, tenniḍ-iyi-d ccɣel am akken c'est un reproche i d-txedmeḍ. Nekk daɣen je suis impulsif, semḥet-iyi, je suis impulsif parfois. Mais ad wen-d-iniɣ, aḥeqqa ma l'histoire-agi tqerḥ-iyi, l'histoire-agi-nni tqerḥ-iyi, c'est pour ça, nekkini, nniɣ-awen-d, alit-d win i d-yebɣan ad d-ifk, win i yebɣan ad d-ifk awal-is, win yebɣan ad d-, i nezmer ad nchanji ciṭuḥ di la société. Tikkelt iɛeddan, nnuɣeɣ d yiwen waɛrab, c'est un Algérois neɣ d acu-t, mi yettɛic dagini. Anida neqqim akka, iɛqel-iyi-d yiwen, xeddmeɣ les lives. Après, Ṭariq yenna-d, ḥeqqa, seg wasmi k-tabaɛeɣ, yenna-d, ḥebseɣ le jugement, yenna-d, ufiɣ iman-iw bien. Yenna-d, là, je me sens très bien. Après, kker-d win, yenna-as, d acu i theddrem akka ṣṣbeḥ? Après, yenna-as, voilà, yenna-as, ixeddem les lives, iḥekku-d f annect-agi akk et tout ça. Tariq, vous parlez trop vite et vous êtes énervé. D'accord, ok, Fatia. D'accord, Fatia. Donc, nniɣ-awen, après, yenna-as, acuɣer akka, yenna-as, yak netta tbeddel la société algérienne, oui, j'ai changé pas mal de gens, les lives i xeddmeɣ akken. Et après, acuɣer akken iḥeqqer-iyi, après, nniɣ-as ad k-d-répondre, nniɣ-as la gma, ad k-d-répondre, ttaḍsa. Ihedder-iyi ttaḍsa, ttaḍsa, ttaḍsa. À un certain moment, yenna-yi-d yiwen wawal. Yenna-yak: تفلسف الحمار ومات من الجوع. Ça veut dire, aɣyul, nekk d aɣyul, ttfelsifeɣ, armi mmuteɣ, ur fukeɣ ara lehdur, armi mmuteɣ deg ras. Après, ṭṭaleɣ-t, nniɣ-as nekk d aɣyul. Ur d-hdireɣ ara awal. Ay yexdem i ujustifier. Xaṭi, ur yi-tefhimeḍ ara, awal ur s-t-id-nniɣ ara, awal ur s-t-id-nniɣ ara. Yettjustifier, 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 yettjustifier. Ce qui veut dire, au fait, aṭas n lɛibad i yellan zemren ad sxeṣren la société, neɣ ad k-empêchen keččini, ur tettwenniɛeḍ ara la société, juste bac ad afen iman-nsen, parce que nutni d yir lɛibad. Yir lɛebd, ma twenneɛ la société ad d-ibin. Ma deg ur twenneɛ ara la société, yir lɛebd ur d-ittbin ara, parce que aṭas n yir lɛibad i yellan. Fehmit? C'est ça le tagini. S ttawil kan, Ṭariq. Leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen a wladi. Xedmet-aɣ-d des commentaires f le sujet-agi, atan ɣrid akk fell-i. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ, ad wen-d-uɣaleɣ les réseaux-agi i yellan akkagini, mačči les réseaux sociaux, hein, heddreɣ-awen-d, voilà, akken Meẓyan Racid, yenna-k c'est une fugue. Oui, tout à fait. Mi ara d-nini la fugue, la faute imawlan. Une fugue, la faute imawlan. Akka i yenna Meẓyan Racid. Et donc, nenna-d les réseaux-agi-ni i yellan akka di tmurt, c'est des réseaux, c'est des mafieux. C'est des mafieux. Yiwen ad d-iṛebbi yelli-s arma meqqret meskint, ad ruḥen ad s-ttawin bac ad xedmen le commerce yis. Ma ur nxeddem ara les statistiques, ma ur nettpartajit ara les vidéos am tigini, ya wladi, akken i s-teḍra i wihin, ara ɣ-teḍru nekkni, ara teḍru i wiyaḍ. Maɛac ad nfaket imeṭṭawen f dderya-nneɣ, f dderya n wiyaḍ. Taqcict-agi tura meskin, ajaw meskin. Ajaw meskin kan acḥal. Il y a, attends, acu kan, kan. Bon, maɛlic, maɛlic, ulac fell-as, ulac fell-as. Acu awen-d-iniɣ kan belli ataya, armi d asmi temmut meskint, iḥussen belli teqcict-agi tegzisti. Ass-agi-ni aṭas n lɛibad ur yeẓrin ara msakit belli ils sont en manque d'affection, ils sont en manque de considération. Nekk, c'est la première fois que je vois un live. Bon courage a gma, tous mes respects. Tanemmirt a, tanemmirt a weltma. Meẓyan Ferḥi, oui, c'est vrai, bravo. Merci, tanemmirt-nwen. Donc, nenna-d ass-agi-ni, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, partagit, leɛnaya-nwen, partagit. Ad d-nuɣal ara la prochaine fois, ad ssiɣeɣ ad d-awiɣ lɛebd-nni i ixeddmen akkenni les enquêtes-agi-ni, ixeddem deg la brigade i ixeddem. Ini ad d-ruḥeɣ ad d-hedreɣ, ad d-fkeɣ énorme plaisir, ad d-s'il faut changer quelque chose, ad nchanger. Nniɣ-ak imawlan ma bɣan ad xedmen yid-neɣ, ad nexdem yid-sen, nniɣ-ak akken bɣan. Pour la communication, les choses peuvent changer. Éveillé, endormi, tu as raison. Tanemmirt-im a Zazu. Aṭas n dderya i iruḥen di leɣlaṭ. Tout à fait, a Zohra, tout à fait. Malheureusement, beaucoup de jeunes femmes qui cherchent à fuir son entourage et elles tombent sur des situations. Ad wen-d-rnuɣ yiwet. Ad wen-d-rnuɣ yiwet. Ad wen-d-rnuɣ yiwet, anida yiwen weqcic yennuɣ d imawlan-is, yerwel-asen deg uxxam. Ṣafi mi yerwel deg uxxam, amenzu i d-yufa d argaz ameqqran yettabaɛ arrac. Et donc, yewwi-t, yexdem deg-s lbaṭel, deg wass-nni ma iɛawed ad yeffeɣ deg uxxam uqcic-nni. Tfehmem? Donc, des fois, amenɣi deg uxxam, ay axir, peut-être lehna-nni ara s-yilin akken ad naf deg berra. Azul fell-am a Fatiḥ. Azul, azul a Ṭariq, azul fell-awen ukli. Ça va? Ouais, ça va. Acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ akka f le sujet-agi? Oui, c'est un sujet intéressant. Yelha. Bah, la faute imawlan, c'est vrai, la communication, manque de communication. Xaṭer ma d-tekker dderya tufa-d imawlan-nsen ttnaɣen, imawlan-nsen ttnaɣen, ur ttemsefhamen ara. L'environnement, ça fait, il est pas stable. C'est normal, à part dderya ad tekker, afa tekker, ulac, ur tezmir ad tehder, ça fait, Ad aniɣer tara ulac ad d-tafeḍ ṭṭlam, ulac amsefham, ad ttnaɣen imawlan bugar-asen, dderya la tettwali, winna diri-t. Winna imawlan ilaq ad réglen problème-nsen bugar-asen weḥd-sen, mačči zdat n dderya-nsen. C'est un conseil i les parents surtout. Parce que tout ça, c'est ttrebga d-ittek. Xaṭer ulac ur yesɛan ara, ulac un couple anda ur ttnaɣen ara, ulac un couple anda ur yettili ara ciṭṭaḥ, mi ttemsefhamen medden weḥd-sen, mačči gar n dderya-nsen. Ayen txedmeḍ zdat n dderya-inek, yettuɣal, ttwalin, ur heddren ara, ttwalin, ttenregistrent ayen akken ttwalin, à force, à force, après zemren ad xedmen les fugues. Neɣ ma tessireḍ dderya-inek, ad tessireḍ mliḥ, ad tessireḍ mliḥ, ilaq ara. Ad tefkeḍ confiance i dderya-inek. Xaṭer nekkni ur nettak ara confiance i dderya-nneɣ, nekkni surtout, bon, s waɛraben, s leqbayel ad d-iniɣ en général, nḥerṣ mliḥ, ur nessin ara muqan confiance, walakin confiance ur tt-nettak ara i dderya-nneɣ. Ami tura ça change ciṭṭaḥ, mais zik ad ḥerṣen dderya-nsen mliḥ, après mbeɛd, voilà, c'est la fugue, la fugue, le suicide, il y a beaucoup de choses après qui se passent, hein. Donc, nettwali xla leḥwayeǧ iḍerrun tout partout, ama di l'Europe, ama di tmurt, kif kif. Tura m-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, nekkini ma teḍra di l'Europe, ad s-nini, allez, c'est pas grave, parce que la technologie teffeɣ-d di l'Europe, mačči di tmurt, donc ass-agi-nni ma d agla yella kra i yellan les dégâts di l'Europe, ad s-nini, maɛlic, lɛibad, ils découvrent des choses. Mais nekkni di tmurt, il suffit kan netbeɛ l'Europe, elsa d-ɛedda bac ad éviter les problèmes-agi merra. Tfehmeḍ-iyi? Atan ifka-d yiwen Mbarek Doumani, après, il y a trop de liberté, les grands problèmes, c'est le comportement des parents envers leurs enfants. La liberté, la liberté tesɛa mode d'emploi daɣen. Exactement, nekkni tura amek teḍra akid-neɣ tura i tmurt. Parce que bɣan ad ɛanden, bɣan ad évoluer, mais ils évoluent mal, ileḥḥu, bɣan ad, ilaq ad avancen, ad avancen tout doucement. Mais nekkni amek bɣan ad avancen, ad avancen vite, après la liberté, la yettawin ar yir abrid. Voilà, c'est ça le problème. Parce que iwɛer bac ad tekkreḍ s ttrebga-agi, après ad tebduḍ d'un seul coup, ad tebduḍ ttrebga-nni, ma ur qebblen ara akken. Parce que ilaq ad truḥeḍ s ttawil, étape par étape. Tzemreḍ ad ttrebga, ur tezmireḍ ara ad d-trebbiḍ yiwen, trebba-k-id yemma-k ak baba-k akkagi, d'un seul coup ad tebduḍ aql-aɣ nrebba-d di tmurt nusa-d ar deg Fransa, mi iwɛer ala bac ad nbeddel sya, tellement nrebba-d nmeqqer-d s ttrebga-nni n tmurt, ur nezmir ara ad nbeddel d'un seul coup. Llant leḥwayeǧ i beddleɣ, mais llant leḥwayeǧ i gardiɣ. Llant leḥwayeǧ ad tbeddleḍ, parce que imawlan-ik nnan-d akka, netta mačči akken, iɣilen akken, netta mačči akken, ad tbeddleḍ leḥwayeǧ yelhan, mais wayen yelhan, mačči wayen n dir. Mais, par exemple, je te donne un exemple, par exemple, entre la différence entre les filles et les garçons, gar warrac akked tullas, nekkni zik taqcict txeddem ccɣel, aqcic xaṭi ur ilaq ara ad ixdem, aqcic ad yeffeɣ ɣer berra, aqcic ad tessirdeḍ, ad txedmeḍ kulci i uqcic, taqcict-nni ad txeddem ɣef gma-s-nni. Tura, nekki tagi beddleɣ-tt, par exemple, ur txeddem ara yelli ɣef gma-s, netta yella. Ad xedmen kif kif, ad sen-partager les tâches kif kif, d arraw-ik i sin, ad sen-tefkeḍ kif kif. Ulac wagi d aqcic, wagi tagi d taqcict, akken texdem teqcict-nni, yexdem uqcic-nni, ad sen-tseḥfuḍ i sin, ad selken iman-nsen. Pour plus tard, deg win weḥd-sen, ad yissin ad xedmen kullec, c'est bien pour eux, un exemple. Mais mačči bac ad tbeddleḍ lḥaǧa, ad teḍferḍ Irumyen à 100 %, ur tezmireḍ ara, parce que nekk-d nesɛa l'éducation-nneɣ, nekkni nesɛa ttrebga-nneɣ, ur nezmir ara ad nbeddel à 100 %. Voilà. Ad d-rnuɣ un sujet, parce que ça m'a concerné aussi, tella lḥaǧa tamecṭuḥt ad tt-id-rnuɣ. Ɣef wagi yettaǧǧan arraw-nsen, vraiment, ulac la sécurité ɣef les réseaux sociaux-agi, c'est très, très important. Parce que nekk mmi yella mecṭuḥ, yettwali tilifizyu akked baba-s, les films western, les films cow-boy akk ipistuliyen. Eh ben, il était petit, imarna, tura atan meqqer, yettwali, iruḥ à la maternelle, yettwali les films akkagi, Clint Eastwood, les films cow-boy, akk yettwali-ten akked baba-s. Yella yiwen yeqqar akked weltma-s, yugar-itt useggas. Yettembêti toujours, toujours yekkat-itt di la cour, yenna-yas i baba-s: "A baba, aɣ-id apistolet ad nɣeɣ winna yekkaten weltma." Ɣur-s c'est normal, ɣur-s yezmer ad yenɣ, parce que ɣur-s, mi yettwali akken d amecṭuḥ, yettarra-t baba-s à côté, yettwali-t, il a pas fait attention, il a réagi akkenni. Donc, aqcic mecṭuḥ ad d-yini akkenni, dagi di Fransa, kinin akka win lḥebs, ad walin mmi-k akkenni ihedder akkenni, sinin, yerna en plus d aberkan uqcic, ad t-id-iniɣ d aberkan uqcic-nni, ṣafi, sani d lras yezmer. Nekkni s nniya-nneɣ, aqcic-nni ur nexdim ara attention, yettwali lfilm-nni, mais ça peut akka wayen ibeɛden. Ad walin la directrice, ad walin ccix, ad walin, ad semɣaren awal, ad s-inin amek akkagi, aqcic-agi, parce que baba-s-agi, yemma-s-agi heddren ɣef iberkanen ur ten-ḥemmlen ara, yebɣa ad t-ineɣ. Akka xemmen. Nekkni s nniyat-nneɣ ur neẓri ara, mais aqcic ma yettwali les films akken, les films-agi iweɛren akkagi, nettwali en famille, il faut faire attention, la sécurité. Mais win yeẓran ara ad d-yuki, xilla les réseaux sociaux sexṣaren aussi les jeunes tura. Ttawḍen ma suicidin, ttawḍen ad xedmen lḥaǧa n dir, ttawḍen ad xedmen beaucoup de choses qu'il faut pas. Voilà. Il faut lɛebd ad iḥader arraw-is seg wasmi meẓẓiyit. Il va faire la sécurité. Ilaq ad hedren, ilaq les parents ad hedren akked warraw-nsen s ttawil. Ilaq ad ilin agressif. Fati, tagad naweḍ, par exemple, d-iniɣ d acu les conseils ma tefkiḍ i dderya-nwen. Tella yiwet dagi tefka-d, tenna-k, ok, supposons c'est dû aux parents, manque de communication et les enfants orphelins. Alors, a tinna, nehder-d yakan, les enfants orphelins, d widak i yettwaditerwin. Donc, ur sɛin ara imawlan, din i d-yettwaxleq, dinna le syndrome de l'abandon. Tfehmem-iyi? Et les enfants qui ne manquent de rien, et justement, les enfants qui ne manquent de rien, justement, ils ont toujours besoin d'une expérience nouvelle. Ad twaliḍ tura, par exemple, di l'Europe, anida imawlan, par exemple, i ixeddmen dans le CAC 40, c'est des patrons, sɛan idrimen aṭas, la présence-nsen ula ḥedd ar dderya-nsen, ttlaḥaqen-asen isurdiyen. Axaṭer tefka isurdiyen, as-d-yaɣ ṭumubil, as-d-yaɣ, as-d-tefk isurdiyen. Ad tafeḍ kecmen merra, sɛan talma isurdiyen, kecmen la drogue. Voilà, ur sɛin ara walu, d nutni i yettḍeggiren imawlan-nsen, à la fin, à la fin, d nutni, llan kra neqqen même imawlan-nsen, tellement il n'y a pas, ulac lḥenna-nni imawlan. Ouais, c'est vrai. Voilà. Ça, c'est vrai. Ouais. Donc, bɣiɣ ad m-poser juste à Fati yiwet, une question. Juste, tinna tilelli taqbaylit, amek i s-qqaren, mačči d dalil, yeɛni, ma twaliḍ la prochaine fois, amikru yemxedm-as quelque chose, parce que ur nezmir ara ad nehder, mec ara t-id-xedmeɣ. Nekkini, xaṭi, mačči d kemmi, xaṭi, xaṭi, mačči d kemmi, d tameṭṭut-nni i d-yettalin akken deg ṣṣbeḥ. Twaliḍ trois fois, twaliḍ trois fois, après ça va pas. Donc, d acu i les conseils i tzemreḍ ad tleḥqeḍ i yimawlan, neɣ sans pour autant ad d-nini ur rebban ara dderya-nsen, mais c'est juste des informations, c'est des conseils i d-nettak, c'est des opinions, c'est des idées. Oui, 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 tzemreḍ ad sen-tiniḍ. Ouais, imawlan, ilaq la communication, ilaq ad qqnen deg warraw-nsen ad hedren, mačči d isurdiyen kan, ma ax fkiɣ ruḥ ad d-taɣeḍ, ax ruḥ akka, bac ad d-ibarsen kan s warraw-nsen, xedmen lḥaǧa nniḍen. Par exemple, yekcem si l'école direct, iruḥ ɣer texxamt-is, ur ẓrin ma yeɣra, ur ẓrin ma yexdem, acu yeḍran di l'école, acu yexdem, amek yesɛedda la journée-ines. La communication, c'est très, très important, imawlan ad lhin deg warraw-nsen. Mačči ad d-ilḥeq ad iḍeqqer karṭabl-is neɣ ad iruḥ ɣer texxamt, ad iɣleq tawwurt, tinna, imawlan ad lhin anda nniḍen, ur sɛin ara le temps, surtout kad ixeddmen, ur ttaken ara xilla le temps i warraw-nsen. Parce que j'ai remarqué xilla, ad xellṣen la nounou, ad xellṣen wass-nni, surtout ad xellṣen taxeddamt, ad sen-teqqar arraw-nsen, amek ad teqqareḍ après. Mačči d isurdiyen kan i d ttrebga. Isurdiyen ur ttrebbin ara isurdiyen. Ukan akken i d-ikkan xuṣṣen, i yesɛan leḥnana, i yesɛan, Juste ad m-sgezmeɣ awal si lɛezza kan. C'est vrai, isurdiyen, mačči d isurdiyen i d-ttrebbin dderya, sauf que d isurdiyen i yewwin ass-agi tiqcicin-agi, la plupart teqcicin tteffɣent deg uxxam, ar deg uxxam. Arrac daɣen, c'est la même chose. Taqcict, nexdem tikkelt iɛeddan live f zzwaǧ, anida la plupart imawlan, teqcicin, ṭelbent ṭumubil, ṭelbent axxam, akk, et cetera. Donc, c'est malheureux, c'est malheureux. Oui. Wagi diri, ouais. Voilà, wagini, enfin, c'est pour ça que la mondialisation ne nous a pas vraiment réussi. Ayen i tettɛic l'Europe, nekkni ur nezmir ara ad nɛic ass-agi. Ur nezmir ara, ur nezmir ara. Voilà, parce que on est, on est. Ibeɛden, ur nezmir ara ad ten-nelḥeq, mbeɛd iman ttruḥu, mbeɛd ttdirapin après lɣaci. Voilà. Bɣan ad xedmen, ad awḍen l'Europe, ur zmiren ara. Kul yiwen ad iḥseb, ad iḍfer ɣef leḥsab les moyens-ines, yac. Parce que ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ ad zewǧeɣ, ilaq ad sɛuɣ axxam, ad sɛuɣ ṭumubil, ma ur zwiǧeɣ ara. Ad teqqimeḍ akken ur tezwiǧeḍ ara. Ilaq tiqcicin ad qeblent argaz-nni, ad tgeḍ akken s axxam, akken ad tebnum axxam-nni. Akken ad tesɛum, mačči ad taɣeḍ yesɛa, xas tuɣeḍ ur yesɛi ara, ad tesɛum, ad tuɣalem ad txedmem un projet, ad tɛawneḍ, ad tesɛum ensemble. Je suis contre tiqcicin-agi d-iqqaren, ad d-iqqaren nekkini ilaq ad aɣeɣ argaz yesɛa axxam, yesɛa axxam weḥd-s, ilaq ad iliɣ akked temɣart, ilaq ad yesɛu ṭumubil. Est-ce que d tagi d lehna? Mačči d lehna tagi. Ça commence, ad tkumaṣeḍ ddunit-ik s ciṭuḥ, aql-aneɣ nus, même à l'Europe i d-usiɣ, ami d-usiɣ i bniɣ axxam akked urgaz-iw, ami d-usiɣ i nebna. Akken i nemɛawan axxam, akken i nebna, akken i d-nsuli axxam. Ça veut rien dire, zeɛma, tikka tessineḍ Fransa, kulci yella. Non. Petit à petit ad yuɣal d xilla. Ilaq ciṭ ciṭ ad yuɣal d xilla. Semḥ-iyi kan a Fatiḥa, semḥ-iyi kan a Fatiḥa. Madame i d-yurin, ẓriɣ ara acu txeddmeḍ s umikru-im, wala yeɛreq bac ad tḥess. Oui, selleɣ-as. A madame, tselleḍ-aɣ-d? Allô? Oui. Il y a trop de bruit dans le micro-nni. Ah bah, pardon. Madame. Kkes-it axir, kkes-it axir ma deg la, kkes-it axir ma. D'accord. D acu i tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ a madame? Allô? Tfukkeḍ awal-im, a madame, sinon ad teǧǧeɣ ad tfakkeḍ d'abord awal-im. Non, xaṭi, vas-y, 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 après, nesɛa lweqt ad nehder. Bon, d'accord. D'abord, azul fell-awen, azul akk wigad i d-isellen. Ma d-nehder f la disparition n teqcicin-agi. Tenniḍ belli les mineurs, bon, les mineurs. Tzemreḍ ad d-tiniḍ il y a un détournement de mineurs, mais ma ad nehder ɣef les filles qui sont majeures, c'est un autre problème. C'est pas un détournement, c'est pas un réseau. Pour moi, c'est le réseau de la prostitution. Yeɛni, ẓriɣ ara acu txeddmeḍ s umikru-nni, ḥqa bas dderɛim d-selleɣ a madame. Il a trop de bruit, oui, wallah. Ouais. On entend mal. Pardon, tura tsellem-d bien? Mais skerwiceḍ s ifassen-im ɣer wacu? Ur s-tuci ara amikru-nni, eǧǧ-it kan normal, ihder normal, ad yelḥu. Non. Nniɣ-am-d belli ma d-hedreḍ ɣef les filles qui sont majeures, c'est une autre question. C'est qu'il y a un ras-le-bol dans la société kabyle. Le problème, c'est la domination masculine. C'est timḥeqranit aṭas ar tmeṭṭut. Tura les réseaux sociaux-agi, nezmer ad d-nini yella wayen n diri deg-sen, mais yella wayen yelhan aṭas parce que sseknent-d leɛyub n la société kabyle. Parce que ma tili lmeḥqranit n tmeṭṭut, ma tili la différenciation du traitement déjà, dès la naissance, mačči kif kif i tettqabal aqcic d teqcict deg la société kabyle. Déjà, dès la naissance, il y a une différenciation. Aqcic, ad t-qablen s lferḥ, ad t-qablen s tlewliw, ad t-qablen s tmeɣra, taqcict s leḥzen. Donc, maintenant, taqcict tura ma tawḍ majeure, teɣra, neɣ tessen, enfin, tessen, ça demande pas tili teɣra. L'essentiel, tessen amek ad utiliser Internet et tout, teẓra amek ttɛicint, il y a une vie ailleurs, alors que nettat ur tettɛici wara. Eh ben, taqcict-agi aussi, elle va exprimer son ras-le-bol, son refus i wannect-agi, son rejet i wannect-agi. Donc, tiqcicin-agi, tteffɣent ad ɛicent, au moins ad ɛicent 5 jours, neɣ avec wigad iḥemmel takni, neɣ, enfin, avec son amoureux, ad ɛicent au moins 5 jours yid-s, c'est pas un détournement. Tura tteffɣent, ttruḥunt d imeddukal-nsent, parce que tout simplement, la société terufidi-asent annect-agi, ad truḥ ad tɛic 5 jours yid-s, neɣ une semaine, neɣ 14 jours, ad tuɣal après s axxam-nsen, tuɣal-d akk saine et sauve. A madame, ça veut dire tu tolères, tu tolères yelli-m ad truḥ ad tɛic d wergaz, ssmana ad d-tuɣal axxam? Non, mačči akka i ilaq ad tfehmeḍ tilifun. Mačči akka i yettwali. Sfehmeɣ-t-id, sfehmeɣ-t-id, nekk akken fehmeɣ akk deg akk. Tella une hypocrisie. À cause de ça, à cause de Fati, Fati, yeɛni, Fati, yeɛni, ǧǧet kan tfak, ɛad nekkni ur nefhim ara. Tella une hypocrisie, une hypocrisie autour du traitement de la fille de la société kabyle. Non seulement. Il est où le rapport, ah ? Il est où le rapport tura f la disparition n teqcicin? Ǧǧet ad kemmleɣ lehdur, ǧǧet ad kemmleɣ lehdur. C'est que quand on refoule un besoin biologique, naturel, c'est quand il y a des croyances autour du corps féminin, seulement autour du corps féminin, alors que le corps n urgaz, argaz yecbeḥ fell-as ad ixdem ayen i t-ihwa. Tameṭṭut, non. Quand on refoule un besoin biologique, donc il y a l'hypocrisie autour de ça. Donc, taqcicin-agi-ni, lukan l'éducation, c'est ce que, ayen neqqar l'éducation sexuelle, ur tessaweḍ ara akk ar wannect-agi, ur tessaweḍ ara akk ar wannect-agi. Ar tinat-agi, c'est lukan tella une éducation deg le domaine-agi, deg wannect-agi. Ama uqcic, ama uqcic, de la même manière, avec une égalité totale gar-asen, ur ttilint ara akk wannect-agi, les fugues-agi. D'ailleurs, on signale juste tiqcicin-agi, ur signale wara arrac-nni, parce que tout simplement, tiqcicin-agi kan, il y a une croyance autour du corps de la femme. La femme, elle, son corps, la société contrôle le corps de la femme, elle contrôle pas celui de l'homme. La femme est un objet, la femme est une chose qui passe de la tutelle du père à la tutelle du mari. La femme n'a aucun statut de la société kabyle. A madame, semḥ-iyi kan, ḥsab yerba waqila tɣelṭeḍ deg le sujet, tɣelṭeḍ deg live. Mačči les droits de la femme ass-agi. Nhedder f les filles, la disparition n teqcicin. Kemmi tkecmeḍ-d les droits de la femme. Mais quand tu parles des filles, ça tourne autour aussi des droits de la femme. Tiqcicin-agi rewlent, c'est parce que... Ah, madame, leɛnaya-m, leɛnaya-m, a madame. Tura ma ɣ-d-hedreḍ, tefkiḍ des conseils i yimawlan amek ara ḥadren dderya-nsen, mais ma ɣ-d-tkecmeḍ les droits de la femme, leɛnaya-m, a madame, c'est pas ça, nekkni, le sujet-nneɣ. C'est le même sujet, c'est le même sujet, ça tourne autour de la femme. Vous parlez des filles, donc c'est... Est-ce que je peux dire un mot, s'il vous plaît ? Semḥ-iyi, non, semḥ-iyi, madame, ǧǧiɣ-kem ad d-hedreɣ, justement, parce que je sais belli mačči juste la vision. Mačči juste la vision, du tout. Tfehmeḍ, nesɛa, donc, ǧǧiɣ ad kemmleɣ, je t'ai respecté, ǧǧiɣ-kem thedreḍ, donc, ǧǧiɣ ad kemmleɣ. Je te respecte, je te respecte, bien sûr. Bah oui, parce que tout simplement, ulac une égalité de traitement entre aqcic akked teqcict. D'ailleurs, mi ara teḍru, enfin, mi ara teḍru, par exemple, tennam-d taqcict-nni ad iḥewwes baba-s ad tt-ineɣ, il y a des histoires-agi, les crimes d'honneur-agi. Leɛmer i nenɣa argaz, neqqen kan tameṭṭut. Un crime d'honneur, pourtant, ma tili l'acte sexuel-nni, il se passe entre deux personnes, entre le sexe masculin et le sexe féminin, mais bizarrement, on tue la fille, le garçon, non. C'est toujours comme ça. Donc, la femme, elle représente l'honneur et le déshonneur de la famille. C'est la vision, c'est un Leqbayel, alors que l'homme, ayen yexdem, yecbeḥ fell-as. Voilà amek i ttwalin tameṭṭut. C'est un mépris total. D'ailleurs, même les proverbes, le langage kabyle véhicule un mépris, des injustices à l'encontre de la femme. Aṭas les proverbes nesɛa, tameṭṭut d lbumba, llant même tella une région i yeqqaren tameṭṭut d lbumba n yiẓan, ḥacaken, ma teṭṭerḍeq ad teccemt akk tafamilt. Ma tella dans une société akkagi, un jour ou l'autre, il y aura une explosion, il y aura un ras-le-bol. Les filles-agi, c'est un signe de ras-le-bol des filles-agi. Après, je sais qu'il y aura peut-être aussi, hein, il y aura des réseaux qui vont profiter de ça aussi, parce que malheureusement, c'est toujours comme ça. Il y a toujours des réseaux, des personnes qui profitent des malheurs des autres. C'est toujours comme ça. Mais en tout cas, il y a un ras-le-bol. Il y a un ras-le-bol que tiqcicin-agi t'expriment parce que ttwalint via Internet, il y a une vie ailleurs, alors que nous, c'est dans le mépris total, dans les injustices totales, daxel n uxxam, l'injustice totale. Gma-s yesɛa tous les droits. Nettat ur tesɛi le droit ad teffeɣ, ma teffeɣ ɣer berra, elle est harcelée, daxel n uxxam, nettat i d la boniche, il faut ad tessegwi gma-s, ad tessegwi baba-s, ad tessegwi winna-s. Il y a une différenciation du traitement deg wasmi ad d-lal. C'est la domination masculine, c'est une société archaïque. Et ben, annect-agi tura lweqt-agi, aql-aɣ en 2022, il y a la mondialisation. Donc, soit nelḥu d le modernisme, la modernité, c'est avec les droits de l'homme, avec les droits universels, soit on disparaît. Parce que l'archaïsme-agi... Ah, madame, madame, anwa le siècle i deg tettɛiceḍ akkagi? Anwa le siècle? Tameṭṭut ass-agi tettruḥ, ama Rebbi, madame, kul fa ama Rebbi. Ma ɣ-d-tuɣaleḍ ɣer le sujet n teqcicin i iregglen deg yexxamen neɣ i ttneqqen medden, tixer-aɣ i tagi les droits de la femme. Am nexdem yiwen kra n wass, am nexdem un sujet spécialement i kemmi, bac ad d-thedreḍ les droits de la femme, si tu veux. Il y a pas de problème. C'est un tout, c'est un tout, c'est les droits de la femme, bien sûr, parce que tiqcicin-agi, Anda llan les droits de la femme? La, la. Ya madame, nhedder par respect. Ah, madame, kul fa ama Rebbi, par respect i yergazen i iperdan yessi-tsen, i iḥemmlen yessi-tsen, i d-irebban yessi-tsen, i d-isekkren yessi-tsen, ass-agi ttwaxedɛent s yergazen, efk-asent respect i yergazen, ur qqar ara s la faute n yergazen. Leɛnaya-m a madame, leɛnaya-m. A Fatia, Fatia, ayen déjà bɣiɣ ad d-tiniḍ. Ouais. Non, parce que j'ai l'impression c'est hors sujet. Le sujet, ad nehder, akkagi iruḥen akkagi, a madame, itteffɣen seg uxxam, mačči ɣef annect-nni i tteffɣen. Mačči la liberté, ma teffeɣ teqcict, a madame, ad truḥ 5 yyam, ad truḥ ad tmenger mi teɛya, ad truḥ anda s-yehwa, ad tgem uxxam, la liberté. Est-ce que tqebleḍ yelli-m ad truḥ seg uxxam? Est-ce que tqebleḍ yelli-m ad truḥ seg uxxam 5 jours? Ur tuɣal ara tqebleḍ ma d-tuɣal s axxam. C'est pas une liberté, tagi, a madame. Je suis désolée. Aql-i dagi di tmurt n lɣerba, di tmurt n Fransa, ur ttruḥu ara la liberté, teffeɣ berra 5 yyam ur d-tuɣal ara, c'est une liberté, tagi. C'est une éducation. Il faut éduquer les enfants. Et je suis enseignante. Donc, mačči... Ah, non, l'enseignant. Il faut refaire le diplôme, madame. C'est grave, madame. Il faut le refaire. C'est grave. Il faut refaire votre diplôme, madame. Je suis désolée. C'est pas l'éducation, c'est que ça sacrifie, laisse, c'est la liberté, tagi. Non, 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 non. Je suis désolée. Moi, je compatis pas. Alors, حاجة. Tout simplement, lukan d aqcic ur txeddem ara akkenni. Je suis contre. Non, non, nekkini kif kif, aqcic, taqcict, rebbaɣ-ten kif kif, aql-i tmurt n Fransa, rebbaɣ-ten kif kif, hein. Je fais pas la différence. Bien sûr, je fais pas la différence. Hein. Je fais pas la différence. Je suis contre la différence. Je suis contre la différence entre la fille et les filles et les garçons. Je suis contre ça. Oui, ruḥ ad tḥewṣeḍ akken anu, acḥal n yidrimen i k-ilaqen, anda ara truḥeḍ, voilà, d ayagi, tseqsin kan fell-as, ma d-yuɣal, enfin, Ad rnun idrimen. Par contre, taqcict, non, ilaq taqcict teḥwaǧ ad terwel, terwel bac ad teffeɣ, bac ad Est-ce que tesɛiḍ, est-ce que, ḥsab ya Rebbi, tesɛiḍ quelqu'un en particulier tettviziḍ i theddreḍ? Axaṭer ma yella theddreḍ f medden merra, medden merra kif kif-iten ara. Ini-aɣ-d kan f menhu i d-theddreḍ a madame. Si tu vises quelqu'un, vise-it direct. Ur hedder ara f linkini, ur hedder ara f yergazen-agi i ɣ-d-ittḥessisen akka msakit. Ḥemmlen yessi-tsen, ttaken iṣurdiyen i yessi-tsen, ttḥewwisen yessi-tsen, fkan-asent la liberté. Llan yergazen deg tmurt a madame, a madame, en 2022, en 2019, en 2017, llan yergazen i d-iceyɛen yessi-tsen ad ɣren di l'Europe, llan yergazen i d-iceyɛen lxalat-nsen ar l'Europe. Donc a madame, leɛnaya ma theddreḍ, si tu vises quelqu'un, vise-le direct. Ur hedder ara fell-aneɣ, nekk ur hedder ara f yisem-nneɣ. Ma tviziḍ, ur tesɛim ara les réponses ɣef wannect-agi, parce que c'est l'archaïsme, c'est la domination masculine i yellan. Après, teqqar tviziḍ. Non, mačči d tagi la réponse ara d-iniɣ. Tura llant des vérités di tmurt taqbaylit ur nezmir ara ad tent-nenkeṛ. Parce que c'est avec la mondialisation, avec les droits universels, on peut pas, taqcict tura, ad s-nini belli kemmini, on va constamment contrôler ton corps, alors que le corps n wergaz, il est libre ad ixdem ayen i s-yehwa f le corps-ines. Annect-agi, les idées-agi, le contrôle. Ce qui veut dire, a madame, tu encourages tiqcicin ad ffɣent. Tu les encourages. A madame, bravo, aql-i di l'Europe, bravo, a madame, aql-i di l'Europe, bravo. Di l'Europe. Ur ttruḥut ara 5 jours ad tmegreḍ di berra, ad d-tuɣaleḍ ar uxxam. Jamais la ttruḥut akka dagi di l'Europe. Kunwi tebɣam ad tespilizim di tmurt, ad tɣelbem l'Europe, tɣelbem l'Europe. Tebɣam l'indépendance akken nniḍen. C'est l'éducation, on parle de l'éducation de la femme et de, mačči l'éducation ad tt-issufɣen i ubrid. Mačči d tagi l'indépendance, wagi d lḥeqq-is ad d-tawi lḥeqq-is, ma truḥ seg uxxam ad teqqim 5 eyyam. Win am d-isellen akka, ad iɣil ad tencourage tullas ad ffɣent seg uxxam ad figit. Ad ruḥent ad xedment akken i s-yehwa. C'est la honte, c'est la honte de la Kabylie. La honte, c'est la honte. Ah, les droits de la femme, c'est pas ça. Tebɣa ad d-tawid les droits de la femme, ad teqqar ḥaḍ tiqcicin ad teffɣemt d yergazen, ssmana tuɣalemt-d. Ad sɛunt les droits, ad xedment i berra, ad ɣrent, ad xedment, ad ɣrent, ad ffɣent, ad ffɣent avec confiance, avec la liberté, ad ffɣent, mais mačči bac ad xedment tixeṣṣarin. Je suis désolée, madame. L'éducation, mačči d tagi l'éducation-nneɣ. Même di l'Europe, ulac l'éducation akka teqqareḍ akkagi. Je vis en Europe, je vis en France, ulac l'éducation-agi. Je vis en France, am akka, madame, aql-i di Fransa i ttɛiceɣ, tfehmeḍ? Eh ben, ulac akka di Fransa, est-ce que llant teqcicin ixeddmen akka di Fransa? Ruḥent 5 jours ɣer berra? Ad tḥemmlem leḥwayeǧ, l'hypocrisie s tuffra. Ad twagi. Non, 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 madame, non, non, je suis désolée. Accompagner ses enfants, il faut une éducation autour de ça parce que c'est un besoin. Je suis d'accord, les accompagner, la communication, je suis d'accord. Fati, Fati, tenna-yam il faut les accompagner, mais d'un côté, ilaq ad ten-tceyyeɛ ssmana, zwaǧ lmutɛa. Ah, truḥen les vacances ssmana. Tceyyeɛ ssmana, atan tura amek i tt-id-turim lehdur, la, ma d-yini lḥaǧa, yiwen lḥaǧa, d ayen i d-tenniḍ. D ayen i d-nefhem. Nniɣ-d, il y a un ras-le-bol, ur d-nniɣ ara, nniɣ-d, il faut Mi tenniḍ taqcict, maɛlic, ma truḥ tedda d umeddakel-is ssmana, ad d-tuɣal. Nniɣ-d ayɣer aqcic ad iruḥ, taqcict xaṭi. Voilà, voilà. Ǧamal Ɛebdaw, dik lehḍa, il y a une différenciation de traitement. Nekkini ur bɣiɣ ara ad terwel, terwel. Ilaq ad t-id-awin, ma tesɛa ameddakel, ad t-id-awin, ad t-iẓer baba-s d yemma-s, ad t-issinen, ad ẓren. Voilà. D'accord. D'accord. Bon, il y a une, ad tili une éducation autour de ça. Nniɣ-d, il y a un ras-le-bol parce que l'hypocrisie daxel l'éducation-nneɣ. Wagi, c'est un besoin biologique. Yelli-k-agi, ass-agi neɣ azekka neɣ seld azekka tesɛa ameddakel, il faut l'accompagner. Il faut l'éducation autour de ça, autour de l'éducation sexuelle. Mačči ma txedem leḥwayeǧ s tuffra, ur teẓriḍ d waniwa i yeffeɣ. D Ǧamal Ɛebd ad ikemmel lehdur, détourner lehdur. Voilà. Après, teqqar ttɛiceɣ di l'Europe. Nettɛic akk di l'Europe, neẓra amek, neẓra d acu i yellan deg le programme scolaire dagi, neẓra amek, comment il faut accompagner les enfants, comment il faut les éduquer. Nekkni di tmurt-nneɣ tella l'hypocrisie autour du corps de la femme. La femme, elle est constamment contrôlée. Donc la femme, elle est harcelée, c'est berra, daxel n uxxam aussi, il y a une différenciation de traitement gar-as d gma-s et tout, dès la naissance. Comment voulez-vous belli tiqcicin-agi seg ur tt-exprimint ara un ras-le-bol? Surtout ma tebɣiḍ, il y a une autre vie ailleurs. Oui, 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 je suis d'accord. C'est pas en exprimant de fuguer, d'y aller ailleurs avec un homme, ad truḥeḍ 5 eyyam, ad tawiḍ les vacances s tuffra imawlan-im, ad d-tuɣaleḍ, bien sûr, ad tezluɣ yelli, ma kun truḥ akken, bien sûr, ad tezluɣ. Ilaq ad ẓreɣ, ilaq ad ẓreɣ acu texdem yelli, ilaq ad tt-ciwer. Mačči bla ma tcawreḍ ad truḥ. Ilaq ad txedmeḍ la différenciation. Donc, au lieu de les, ilaq ad thedreḍ yid-sen autour de tous les sujets, justement, nekkni, on préfère l'hypocrisie. Après, ma ḍrant-d leswura, après, neqqar i wacu. Parce qu'il y a pas de communication, le lien familial est faible. Il y a un faible, il y a un dysfonctionnement de la. Semḥ-iyi a madame, semḥ-iyi a madame, semḥ-iyi a madame. Ad nwet azrem ar uqerruy. Akka, kemmi tu es une enseignante, tettɛiceḍ di l'Europe. D acu d les conseils, d acu d les conseils i tzemreḍ ad tefkeḍ i teqcicin-agi-nni, neɣ i yimawlan, akken ad ḥadren yessi-tsent ur tteffɣent ara? Imawlan, d acu i zemreɣ ad iniɣ? Belli que il faut banaliser les choses-agi. Tout simplement, ilaq une éducation sexuelle, ilaq la communication, parce que yelli-k-agi, neɣ mmi-k-agi, d lekdeb ay d-tiniḍ, mmi-k ur yesɛi ara une copine, neɣ yelli-k ur tesɛi ara un copain. Il vaut mieux mmi-k-agi ad k-tt-id-yawi s axxam, ad teẓreḍ anita teqcict-agi i yetteddu akka, wa teẓreḍ yelli-k-agi, neɣ yelli-k-agi d ameddakel s axxam, ad teẓreḍ aniwa-t wagini. Il faut banaliser les choses, il faut l'éducation autour de ça, au lieu de bac yelli-k la txeddem leḥwayeǧ s tuffra, après, de toute façon, ad texdem, ad texdem. Il vaut mieux tili la communication, wa tili la transparence totale. D mmi-k, d yelli-k, ur ilaq ara ad tili l'hypocrisie-agi, ad tili zeɛma d leḥya. Parce que kuni les définitions n leḥwayeǧ ɣur-neɣ, elles sont fausses, leḥya, neɣ, enfin, je veux dire, le respect, le respect ɣur-neɣ, ilaq ara thedreḍ, ilaq ara d-tawiḍ le débat autour des sujets akk yeɛnan le corps n bnadem. C'est l'hypocrisie deg l'éducation-nneɣ, neɣ deg la. Ouais, ah, madame, c'est pas l'hypocrisie, madame, semḥ-iyi. C'est une éducation qu'on a reçue de nos parents. On peut pas nier ça. On peut pas le nier. Ur zmireɣ ara ad beddleɣ. Aql-i 50 sna di leɛmer-iw, aql-i tekker-iyi-d baba, irebba-yi-d akkenni. D'un seul coup beddleɣ, ad s-d-awiɣ i baba argaz, ad s-iniɣ a baba, ad lḥuɣ akka yid-s. On peut pas, c'est une éducation qu'on a reçue. On peut pas. Tu peux changer. Tu peux changer. On a tous reçu la même éducation. Nekkini arraw-inu dagi Fransa, heddren-iyi-d kullec. Heddreɣ-asen, heddren-iyi-d, c'est vrai. J'ai changé l'éducation, mais ar wayen yelhan. Mačči s-iniɣ i yelli ruḥ ad truḥeḍ 5 yyam ad tmengeṛ di tayeḍ, ad d-tuɣaleḍ s axxam. Jamais. Même di Fransa, mais ur s-qqareɣ ara yelli texdem akka. Jamais. Eh ben, impossible. Ad ẓreɣ, ad ẓreɣ, ad tesɛu yiwen umeddakel-is, ad ẓreɣ ma tebɣa ad taɣ, ma yebɣa, ad ẓreɣ, d'accord. Mais mačči ass-a ad truḥ akked yiwen, azekka ad truḥ akked yiwen. Tagi meqqar la civilisation, tagi meqqar d l'Europe. Je suis désolée, nekkini d taqbaylit, aqima d taqbaylit. Kemmini tettkontroliḍ iman-im s iman-im, parce que d'un côté ad teqqareḍ ilaq l'éducation n les parents-nneɣ, d'un côté ad d-tiniḍ nekkini changer. Il faut parler, non, mais il faut la communication. J'ai pas changé d'avis. Non, il faut la communication. Mais il faut encourager à fuguer, t'as droit 5 jours, c'est normal pour toi. Ce que t'as dit, c'est normal pour toi. C'est normal, j'ai pas dit que c'est normal. Normal, fuguer, t'as droit. Non, c'est normal parce que ḥerṣent-t. Ḥerṣent-t, ilaq ad ruḥent. Non. Il faut parler, d'accord. Il faut dialoguer, il faut communiquer. Je suis d'accord avec vous. C'est les statistiques, malheureusement, c'est les statistiques, aṭas n teqcicin i yeffɣen i irewlen. Donc, ça fait partie de l'éducation, wagi, c'est normal, il faut changer l'éducation, mačči la civilisation akken yettawin ar yir abrid. Ah, bah, wagi, lehḍur-agi d-thedreḍ akka, j'ai l'impression belli kama thedreḍ d ccix lǧameɛ. Tfehmeḍ? Voilà, à chaque fois, à chaque fois, non, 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 vous me connaissez pas. Ma tebɣiḍ ad nehḍer privé, nehḍer i tessineḍ ara, ad kem-id-awiɣ ɣer le centre anda xeddmeɣ dagi di Paris, ad d-tehḍeṛ, ad txedmeḍ aniwa tilawin, ad twaliḍ amek nxeddem les sujets, nekkni amek nettṛiṭi. Aql-i ur ttabaɛeɣ ccix lǧameɛ, ur ttabaɛeɣ l'Europe-agi yessuffuɣen ubrid. Aql-i l'éducation-nneɣ, je donne raison i win yesɛan lḥeqq. Semḥ-iyi a weltma, ma tessuffuɣ-ikem l'Europe ubrid, nekkini, je ne vois pas d acu txeddmeḍ dagi, ihi. Atan l'hypocrisie n Leqbayel akked Lɛerbub. C'est pas l'hypocrisie. Je vois pas. Ok, vous mélangez tout, madame, madame, vous mélangez tout. Le sujet n wass-agi, nenna-d pourquoi tfugi tullas, kemmi la teqqareḍ parce que ḥerṣent-t dɣa tfugi. Ruḥ ad tjemɛeḍ lqecc-im, ad tuɣaleḍ ɣer tmurt, dinna xir, ulac l'hypocrisie. Ayen kemm i d-iwwin ar dagi, terreḍ ar tmurt, c'est hors sujet là. Safi, qrib 30 ans di Fransa, terreḍ kemmini. Tout simplement. Balak tura kem-id ar Fransa, madame. Tella la, ilaq ad tili la communication gar les parents akked les enfants sur tous les sujets. Parce que d mmi-k-agi yetteffeɣ ar berra, yettmagar d imeddukal, yettmagar d timeddukal, yettmagar d lɛibad nniḍen. Eh ben, ilaq ad tili la communication, thedrem akk autour de tous les sujets, bac ad tekkam yesɛa tamdakelt. Je suis pas contre, madame. Ilaq ad tili au début. Non, ilaq la communication. Wagi nniɣ-t-id uqbel-im, uqbel ad d-tariḍ i t-id-nniɣ. Bien sûr, ilaq la communication, acu d-nniɣ. Non, il faut la communication entre les parents et les enfants. Je suis d'accord, ça fait partie de l'éducation. Je vois pas d acu txeddmeḍ di l'Europe. Dagi, moi, je te pose la question. De l'Europe, je vois pas d acu txeddmeḍ dagi di l'Europe. Dagi, premièrement. Non, nekkni nebɣa ad l'Europe ur tt-nettanad deg wayen yelhan. Ad tanḍ l'Europe, ad teɣreḍ, ad tfehmeḍ, ad tqadreḍ, le respect. Les Européens ur xeddmen ara am nekkni. Nekkni mi nebɣa ad nesfilizen, ad neffeɣ i ubrid direct. Il faut savoir comment fonctionner. Mačči ad d-telḥqeḍ kan Europe, ad tebɣeḍ étape par étape, étape par étape, madame. Autour de tous les sujets, entre, il y a les parents. Il faut aller doucement, madame. Mačči dqiqa kan akka d-tiniḍ ad txedmeḍ am l'Europe, iweɛṛen, bac ad ansi d-nebda. Deg wudem, ma txedmeḍ am l'Europe, c'est quoi, l'Europe, d tamurt n Leqbayel axir ahat. La drogue, la prostitution, kulci yella di tmurt n Leqbayel. Ulac kan les statistiques ad iḥḍer, lukan di les Ah, madame, vous avez des enfants, madame, soyez très discrète, vous avez des enfants. Ça va, les enfants, ils sont excellents à l'école, ils sont très bien éduqués. Bien sûr, c'est les enfants. Eh ben, c'est bien. Éduque les enfants à votre manière. Nekk aussi, j'ai trois enfants. Rebbaɣ-ten-id amek i yehwa, rebbaɣ-ten-id amek i yehwa. Les hypocrites, voilà, tout simplement. Ben, non, non, madame, vous me connaissez pas. Il faut pas me Leɛnaya-nkent, acu kan, acu kan, leɛnaya-nkent, leɛnaya-nkent. Ǧǧiɣ-kent thedremt ṣṣbeḥ, ǧǧiɣ-kent thedremt. Acu kan a Fati, acu, 2 secondes a Fati, 2 secondes a Fati, raju kan 2 secondes. Leɛnaya-nkent, ǧǧiɣ-kent thedremt, ad hedreɣ nekkini. D'accord, oui. Fati, Fati, tuli tikkelt iɛeddan qrib nennuɣ parce que tdéfendi les droits de la femme. Tameṭṭut-agi tuli-d ass-agi tettnaɣ d Fati. I d win nuɣ ɣef les droits de la femme. Ccɣel ttnaɣ d tisnat yid-sent ɣef les droits de la femme, ur faqent ara. Leɛmer ma uliɣ nekkini ɣur-k, c'est la première fois, hein, donc. Ala, d nniɣ-am d ayen i d-sliɣ, ur d-nniɣ ara turiḍ, nniɣ-d Fati. Ur kem-qqaren ara Fati kemmi. C'est la première fois. Voilà, d Fati, xaṭi, merḥba yes-m, ali-d melmi m-yehwa. Mais ah, heureusement, heureusement, vous êtes là, yaxi, j'ai défendu la femme la dernière fois. Exactement, yerna nennuɣ à la fin. Ah, voilà. Parce que la dame-agi ne me connaît pas, i thedder fell-i, i teqqar, vous êtes contre. Tura Fati, tura tameṭṭut-agi, turi-d juste parce que twala les défauts de la société-nneɣ à sa façon. Mais ur tettwali ara, en fait, tettwali en individuel, tettwali ara en général. Nettat, c'est pour ça, nekk d acu i yettḍelmeɣ, sḍelmeɣ s yiwet lḥaǧa, anda teqqar irgazen. Irgazen. Tagi nekk je suis contre, mačči irgazen, peut-être yiwen wergaz, sin, 10, 20, mais mačči merra. D wagi d problème. Yerna mec ara d-tali ad teqqar, nehder l'éducation sexuelle, est-ce qu'on est prêt pour parler de l'éducation sexuelle ? Tikkelt iɛeddan xedmeɣ-d un live sur l'éducation sexuelle, aṭas i yi-ineɛlen. Donc, est-ce que yettwapartaji ur yettwapartaji ara ? Ass-agi-ni a madame, kemmini, ass-agi-ni, d taqcict i iceṭṭḥen di TikTok, i yettwapartajin kter lehdur-agi, soi-disant, lɛali nhedder. Ass-agi-ni d win i ixeddmen seksu, i yettwapartajin kter n wayen i yettwapartajin la live-agi-nneɣ. Amek i tebɣiḍ ad tchanjiḍ une société, ur ẓrin ara même pas d acu ara partajin ? Tfehmeḍ-iyi-d a madame, neɣ ur yi-d-tefhimeḍ ara ? Ass-agi tebɣiḍ ad yi-d-thedreḍ f les droits de la femme. Malheureusement, ma tebɣiḍ ad teẓreḍ, ruḥ sur YouTube, tapez les droits de la femme. Live i xedmeɣ, anida ulint-d snat lxalat. Anda tella Fati, anida tettdéfendi les droits de la femme, nniɣ-as tameṭṭut, elle n'a pas à demander ses droits, ilaq ad truḥ ad ten-id-tawi. Tfehmeḍ-iyi-d a madame ? Donc, ass-agi-ni, le problème, ce n'est pas les droits de la femme, neɣ la l'égalité entre hommes et femmes. Ass-agi-ni, nenna-d daxel la société. Tameṭṭut, yelli-s, seg win i yesɛan iṣurdiyen, teffeɣ i wexxam terwel, taqcict i yellan baba-s d aẓawali, teffeɣ terwel, taqcict i yesɛan baba-s d ṭṭbib, teffeɣ terwel. Ça veut dire, il y a pas une distinction de race, neɣ de religion, ni quoi que ce soit. Yelli-s uneslem yeffeɣ, mmi-s uyahudi yeffeɣ, yelli-s u n'importe qui ffɣent, ffɣent merra. Oui, manque de communication entre les parents et les enfants, c'est tout. Nekkni nebɣa ad nẓer juste amek i nezmer ad néviter annect-agi-ni di tmurt-nneɣ. Malheureusement, ad d-nuɣal ar iḍ-a, ad s-nini toutes nos condoléances i urgaz-agi yettɛicen akka di Ɛeẓẓezga, yelli-s meskint ufan-tt temmut. Donc, a madame, c'est pour ça i m-d-qqareɣ un peu de respect. Imi teqqareḍ i yergazen n Leqbayel, argaz-agi-ni ur cukkteɣ ara ur iṛebba ara yelli-s, ur cukkteɣ ara imenna-yas yir lḥaǧa i yelli-s, ur cukkteɣ ara lukan tuɣal-d yelli-s axxam ad tt-ineɣ, ur cukkteɣ ara. Tfehmeḍ-iyi? Donc, il faut pas généraliser. Ce n'est pas bon. Voilà, c'est ça. Win yebɣan ad ihder, ihder. Safi, est-ce que kini nniɣ-d ur iṛebba wara yelli-s neɣ? Nniɣ-d tella l'hypocrisie, malheureusement, ur ẓrin ara belli c'est une hypocrisie i yellan deg l'éducation. N warraw-nsen, voilà. Ur d-nniɣ ara belli yesɛa l'intention belli ad ineɣ yelli-s, neɣ, malheureusement, yeḍra-d wannect-agi. Mais mačči nniya-ines belli yebɣa ad taweḍ yelli-s ar lmut, neɣ. Mais tout simplement, c'est des cas wannect-agi, lukan i tella la communication, lukan netta daɣen yetturebba-d akken, netta daɣen c'est une victime aussi. J'ai jamais dit belli argaz-agi meskin yettekka deg lmut n yelli-s-agi, c'est loin de là. Donc, malheureusement, tella ulac la communication deg l'éducation i ttaken i dderya-nsen. Tout simplement, d acu i yewwin akka gar l'hypocrisie-agi, taqcict ad teffeɣ mebla ma yeẓra baba-s neɣ teẓra yemma-s, neɣ aqcic ad yeffeɣ mebla ma yeẓra baba-s neɣ yemma-s. Nekkini ma ad hedreɣ ɣef teqcict, ad hedreɣ mi ɣef teqcict daɣen akin. Kif kif. Kif kif, kif kif. Donc, oui, je suis d'accord avec vous. Ulac la communication, ulac la transparence, bah, c'est normal ad ḍrunt leḥwayeǧ-agi. Ttawḍen warrac ttdrugin berra, tiqcicin ttawḍent ar wanda i ttawḍent, mi tiqcicin ttawḍent ar la drogue, anda ulac la transparence, ulac l'égalité de traitement daxel twaculin, gar uqcic d teqcict, et ben, annect-agi-nni, tout simplement, après, il y a le sentiment de rejet i yettḥussu même teqcict-nni, après, win ad d-ifken leḥnana ad teddu yid-s, neɣ tḥemmel yiwen, neɣ, ben, c'est normal, ad naweḍ akk ar wannect-agi. Mais lukan Eh oui, le problème, il a dit, c'est quoi la solution ? Ilaq ad naf la solution. Rju kan, rju kan, leɛnaya-m, rju kan, madame, tenniḍ-d yiwen wawal. Tenniḍ-iyi-d taqcict, madame, leɛnaya-m, tenniḍ-iyi-d taqcict ma tḥemmel ameddakel-is, il est où le problème ? Justement, ad nehder ɣef teqcict i iḥemmlen ameddakel-is, il est où le problème ? Nehder-d ɣef teqcict i yexdeɛ umeddakel-is, yewwi-tt, yetɛedda fell-as, yewwi-yas-d irgazen ɛeddan fell-as, yerna yenɣa-tt à la fin. Est-ce que tfehmeḍ la différence entre tayri yeṣfan d tayri i d-yettawin lmaḍerra i la famille ? Ah oui, après, c'est l'un des réseaux des criminels, malheureusement, llan partout. Donc, maintenant, parce que taqcict-agi, lukan tella la transparence deg l'éducation, taqcict-nni tesɛa ameddakel, ad t-id-tawi s axxam, ad t-iẓer baba-s, ad t-iẓer yemma-s, baba-s ad iruḥ ad irenseigni ɣef teqcict-agi d acu-tt, lukan tella la transparence, ad nuɣal ama d la communication, ama d la transparence, ama d l'hypocrisie-nni i yellan deg l'éducation. Lukan tella la transparence-agi, ameddakel-nni ad t-id-tawi s axxam, ad t-iẓer baba-s, yeẓra-t baba-s, ad irenseigni fell-as. Imi kullec d lɛib, kullec ilaq ad t-nexdem s tuffra, voilà, ad d-ttawḍent les conséquences après. D acu-tent les conséquences ? Tigad-agi, malheureusement, ad ɣli avec un criminel ad tt-inɣen. Madame, je voudrais poser une question. Voilà. Je voudrais poser une question. Allez-y. Poser une question. Ass-agi, win iwala truḥ yelli-s ad d-iɣer les réseaux sociaux, leɛnaya-wen, qelbet-iyi-d yelli. Asmi ara tt-yaf, asmi ara tt-yaf, ur ɣ-d-ittak ara la raison i s truḥ. Est-ce que tu trouves ça normal ? Non, c'est pas normal. Eh ben, ur ẓriɣ ara amek ad d-répondre ɣef la question-agi, sincèrement, parce que je sais pas d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Ur fhimeɣ ara la question-agi déjà. Ad as-d-ɛiwdeɣ la question-iw. Nniɣ-am, theddreḍ ɣef tayri, taqcict i iḥemmlen yiwen, c'est normal, d'accord. Alors, bac ad m-sfehmeɣ encore plus. Amek ara tẓer teqcict-nni deg umkan n baba-s belli tayri-nni c'est normal ? Est-ce que d taqcict-nni ara yeddisidin belli tayri-nni c'est normal, neɣ ad tciwer imawlan-is ? Est-ce que plus clair que ça, ur zmireɣ ara ad tt-sfehmeɣ. Nekkini nniɣ-t-id, nniɣ-d ilaq ad tili la transparence. Parce que taqcict-nni, même si c'est la majeure, peut-être ad tili, enfin, win i tḥemmel akken, peut-être ur tesɛi ara les renseignements, yeɛni vraiment suffisants bac ad tissin la personnalité-nni, peut-être imawlan-is ad tt-ɛiwnen deg wannect-agi, ad renseigner taqcict-nni, ad ẓren d acu-t, parce que des fois, ad d-yas yiwen avec un visage, alors que, tu sais, yesɛa derrière, yesɛa un passé judiciaire, neɣ je sais pas. C'est yelha quand même la transparence-nni akked imawlan, ad ẓren. D'accord, theddreḍ f la transparence a madame, theddreḍ f la transparence, je suis d'accord yid-m. Donc, taqcict-agi ara yesɛun akka ameddakel, à partir du moment tewwi-t-id axxam, ça veut dire tedda yid-s aṭas. Tfehmeḍ-iyi-d, parce que tessiweḍ teqcict ad décider ad tezweǧ d wergaz, ça veut dire tedda yid-s aṭas. I wis mi ara tt-id-tawi axxam, argaz-nni, baba-s-nni ad d-yesteqsi, ad d-yaf belli argaz-nni diri-t. Argaz-nni diri-t. À ton avis, à ton avis, ḥess-iyi-d bien la question, à ton avis, imi ara s-yini baba-s i yelli-s, a yelli, wagi lɛebd-agi diri-t, est-ce que yelli-s-nni ad s-tḥess neɣ ur s-tettḥessis ara ? Ça dépend le lien-nni i yellan gar baba-s d teqcict-nni. Atan tewwi-yas-d argaz, a madame, leɛnaya-m, leɛnaya-m a madame, leɛnaya-m a madame, est-ce que tfehmeḍ-iyi-d les questions d-qqareɣ ? Taqcict tewwi-d argaz axxam, ça veut dire baba-s, c'est la communication. Donc c'est pas la peine de dire ça dépend de la communication. Ça veut dire tewwi-d tameṭṭut, tewwi-d argaz axxam, a baba, ha-t-a win ara aɣeɣ, ça veut dire tella la communication. Donc répondez dans toute objectivité. Bah, keččini atan tenniḍ-d belli kkateɣ, ça veut dire ad ruḥen ar zzwaǧ. Donc dagini ulac ayen, y a pas de problème dagini, ɛla ḥsab. Ya Rebbi, ya madame, sel-d les questions, ma yi-d-tesleḍ ara ḥsab, ya Rebbi, tekkseḍ juste ayen i tebɣiḍ kan. Nniɣ-am, Nniɣ-am, ur ẓriɣ ara madame kra amek i tt-tefhem. Nniɣ-am taqcict, le fait tewwi-d argaz axxam, ça veut dire terḥa yid-s aṭas, tedda yid-s, ssudnen, xedmen d acu i xedmen. Tewwi-t-id axxam, ça veut dire décidin ad zewǧen. A baba-s-nni, a s-yini a yelli-m yeɛfu Rebbi, kemm i d-yewwin argaz-agi axxam, tura ad t-steqsiɣ fell-as. Yesteqsa-d, yufa-t d argaz, d yir argaz. Est-ce que a s-yini yelli-s, a s-yini ay argaz-agi d yir argaz, est-ce que yelli-s-nni ad teḥbes, ad truḥ? Ur ẓriɣ ara, ḥseb ya Rebbi, am akka tettaṭṭaf-d juste ayen i tebɣa ad teṭṭef. La communication, oui, je suis d'accord yid-m, lehdur, ad thedreḍ d lǧiran, neɣ je ne sais pas, wigi merra, je suis d'accord. Mais par contre, on peut pas donner la liberté totale i teqcict, alors que taqcict, généralement, neɣ aqcic, ma tebɣam, aya, aqcic daɣen, arrac ussan-agi, tura ttmeyyizen s wulawen-nsen, ur ttmeyyizen ara s iqerray-nsen. Llan imawlan i yetɛeqqlen, ttmeyyizen s iqerray-nsen, ur ttmeyyizen ara s wulawen-nsen. Ass-agi, argaz ma yefka yelli-s ad tezweǧ, ad tt-yefk tout simplement parce que yebɣa ad s-igaranti un bon avenir. Yessker-itt-id, yenɛettab fell-as, ass-agi ur tt-yettak ara i winna ur yesɛin ara, ara yettṣerrifen, neɣ yettmetaren, neɣ ur yesɛi ara dderya, neɣ ur tesɛi ara dderya. Ad yecci ara yelli-s ar lmizirya. Donc, mais ur nkeččem ara dans le sujet-agi, parce que c'est un autre sujet, le sujet-nneɣ ass-agi nekni, tiqcicin-agi tteffɣen akka msakit, ttawint-d, ttɛeddayen fell-asent yergazen, xeddmen-asent le commerce, c'est de la prostitution, yewweḍ-d lweqt anida xeddmen s teqcicin-agi. Donc, ur tettruḥu ara les droits de la femme. Les droits de la femme, c'est un autre sujet. C'est un autre sujet. La communication, oui. Mais taqcict, ma tessaweḍ teffeɣ deg uxxam, il y a quelque chose. Nekkni d quelque chose-nni i t-id-nehder ussan iɛeddan, neqqar, ilaqen les statistiques, d les statistiques-nni i nebɣa ad nẓer nekkni. Talluyt ara d-talim kunwi, ad ɣ-d-tefkem d acu i twalam, tamuɣli-nwen. Taqcict-agi truḥ parce que peut-être rahi-t akka, taqcict-agi truḥ peut-être rahi-t akka, mais on peut pas mettre la faute sur quelqu'un. Azul fell-ak a weltma-tneɣ neɣ gma-tneɣ neɣ acu-k. Azul fell-ak. Azul fell-awen. Ah, madame. Ṣaḥa Remḍan. Ṣaḥa Remḍan-im. Azul. Ça va? Acu i tzemreḍ? Ouais. Ça va. Aql-i sliɣ-d i usujet akka fell-as ad theddreḍ. Efk-aɣ-d lɛeqliya. Lɛeqliya, teqqareḍ i yiwen ma truḥ yelli-s, ad d-ixdem ɣef Facebook, comme quoi truḥ yelli-s. Beɛd asmi ad tt-yaf, ur d-, truḥ. Ouais. Wagi, c'est pas normal. Ilaq amek akken i d-ixdem ɣef Facebook, ad ɛawnen lɣaci yelli-s. Amikru-im a madame. Tawacult-is. Anɛam. Tout à fait, tout à fait. Parce que asmi ara d-iɣer, ad sen-yini i lɣaci, leɛnaya-nwen qelbet-iyi-d yelli. Parce que lɣaci-nni ḥussen s-yes, ɛawnen-t. Parce que ula d kra i t-iɛawnen akkenni, sɛan akk daɣen yessi-tsen. Sɛan yessi-tsen akken ɛiwen ad tafeḍ yelli-k, mi ilaq kečč daɣen ad ɣ-tɛiwneḍ, ad ɣ-d-tiniḍ amek d acu i yeḍran bac yelli-tneɣ ad tt-nḥader daɣen-nni. Donc ass-agi win ara d-iɣren ad yettwaɛawen, azekka ur yettɛawan ara netta daɣen i d-yefk des conseils. D wagi i d-nenna. Même il ne passe pas directement ad d-yini iglan, iglan, yezmer ad d-yini tout simplement, atah yiwen, yelli-s truḥ, hata f acu i truḥ, bac ad sfaydin merra wiyaḍ. Ass-agi-nni nekkni nettaddi tiqellaɛin. Wa teṭṭef yiwen kan, azekka teṭṭef wayeḍ, azekka teṭṭef wayeḍ. Même tullas tiyaḍ-nni, toujours ma ɣrent ayen akken ad walint ayen ahen zemrent ad xedment l'attention iman-nsent. Ur ttakent ara laman i n'importe qui. Mais justement, est-ce que tesɛiḍ kemmi un cas i twalaḍ, neɣ tesɛiḍ des solutions, amek ara nexdem bac ad yettali wannect-a? Ma zemreɣ ad d-iniɣ, aṭas, lweqt-agi deg wid nella, ur tfehhmeḍ ara déjà lɣaci amek xedmen. Même tiwaculin tura deg uxxam, llant kra les familles, malgré ad twaliḍ lḥaǧa, nekk ur ad truḥeḍ ad s-tiniḍ ahan i yellan, i yellan di dderya-k, ad k-tini d lekdeb. Ur k-tettamen ara. Tout à fait, tout à fait. Si, si, tout à fait. D annect-agi nekkni nebɣa. Wala. Fehmeḍ? Des fois, nettkiddib iman-nneɣ, nettkiddib iman-nneɣ, nettkiddib iman-nneɣ. Fehmeḍ? Yeɛni, win kan, d acu ara m-d-iniɣ kan a madame, am d-iniɣ acuɣer ur d-heddren ara. Parce que ttaggaden le jugement. Ttagaden ad ffɣen lɣaci ad sen-inin zeɛma atan i texdem yelli-s, atan i texdem yelli-s. Parce que llan lɛibad, ḍrant les histoires zik-nni, anida lɛibad ččan tiɣrit, ḥekkun fell-asen lɣaci, qqaren-asen voilà, teffeɣ yelli-s, teffeɣ tmeṭṭut-is, teffeɣ akka, teffeɣ akka. Lehdur, yir lehdur ttabaɛen, tfehmeḍ, ttabaɛen lɛebd-nni, ur ttseriḥen ara. Donc ass-agi nekkni, oui, d acu a madame? Le problème tura, nekkni, par exemple, nekk ad sɛuɣ yelli, yelli ma yella teffeɣ i ubrid di berra, uqbel ad ẓreɣ, nekkini déjà lmujtamaɛ yeẓra-t. Ulac acu yeffren. Eh, mais le problème, le fait qu'il a annoncé, yenna-d, il fait, ixdem-d l'annonce, yenna-yas qelbet-iyi-d yelli, c'est quelque part, yebɣa ad iẓer meskin anida, ça veut dire, lɛibad-nni d-iruḥen akken ɛawnen-t bac ad afen yelli-s, ça veut dire, ɛawnen-t, ɛawnen-t ur t-jujin ara, c'est des milliers de personnes i t-iɛawnen. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, mazal nekkni, parce que neqqim-d deg le jugement-nni, anida nettjuji lɛibad merra, anida ad d-ihder yiwen lḥaǧa kan, ad nemmeɣ merra fell-as. Nṭall akk tura les réseaux sociaux, amek i ttminɛalen medden, amek i ttessexṣaren medden, amek i xeddmen medden. Nekcem dans la culture du jugement et des insultes. Donc, lɛebd-agi meskin, iwala truḥ yelli-s, yebɣa ad d-ifk tamuɣli-s, yebɣa ad d-yini d acu i yettḥussu. Dagini di Fransa, par exemple, puisque nettɛic dagini, anida yiwen ad truḥ yelli-s, asmi ara d-tuɣal yelli-s, nɣan-tt neɣ quelque chose comme ça, ad d-iɛeddi ɣer la télévision, u ad d-iḥku. Ha-t-an yelli amek i teffeɣ, ha-t-an yelli d acu i s-xedmen, ha-t-a, ha-t-a. Lɣaci, ils sont sensibilisés par annect-agi. Mais nekkni deg tmurt, ndéveloppé. Voilà, ndéveloppé di les réseaux sociaux, mais ur ndéveloppé ara dagini, tout simplement. Akka. Mazal ttɛicin s wawal lɣaci. Acu d conseil i tzemreḍ ad tefkeḍ? Acu d conseil? Ilaq ad ndéveloppé, amek akka d-tenniḍ. Ilaq ad idéveloppé lmux n yiwen, ilaq ma tili lḥaǧa ur tettsetḥiḍ ara yes, mahma kan akken tella, ilaq ad tt-tqableḍ. Tout à fait, tout à fait. Ih, ilaq ad tqableḍ, ilaq ay problème i k-id-iqublen, ilaq ad tqableḍ. Ur tettsetḥiḍ ara s le jugement n lɣaci, xaṭer lɣaci déjà tura ad k-jujin, même pas ɣef lḥaǧa xas ur tt-texdimeḍ ara. Ṣafi ur d-iqqim ara lweqt-nni deg wayda tugadeḍ le jugement n lɛibad, ur d-iqqim ara zik-nni. I s-nniɣ iɛeddan, nniɣ-as, dans une société i ixeṣren, yir lɛebd ur d-ittbin ara. La société ma twenneɛ, yir lɛebd ad d-ibin. Donc yir lɛebd-nni ad iwet par tous les moyens bac la société ur tettwenniɛ ara. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, s kunwi, s nekkni. Ur nettseggim ara. Voilà, tout simplement, tout simplement. Est-ce que tesɛam, Fatima, yella kra tebɣiḍ ad d-tiniḍ? C'est bon, normalement, on a dit tout, nenna-d kullec. Tura, nekk ad d-iniɣ, c'est vrai, la communication, ad t-id-ɛawdeɣ, amek i d-nenna, la communication entre les parents et dderya-nsen, ilaq vraiment ad hedren. Uqbel ad awḍen ar txessarin-agi, ilaq ad hedren. Ad twaliḍ yelli-k, qqim akked-s, hder akked-s, ur ilaq ara ad ilin les sujets-agi tabou. Xaṭer seg wanect-agi, si les tabous-agi i d-ttekkrin les problèmes-agi. A yelli ma teḥwaǧeḍ lḥaǧa aql-i da, ma tebɣiḍ ad truḥeḍ ɣer da, ini-yi-d, neɣ acu txedmeḍ, ini-yi-d. Ilaq ad s-yefk laman i yelli-s-nni neɣ i mmi-s-nni kif kif, ama d mmi-s ama d yelli-s. Xaṭer seg ad tḥerṣeḍ taqcict, asma teṭṭerḍeq ad teksplozi. Voilà. Tout à fait, tout à fait. Il faut vraiment desserrer ciṭṭaḥ lḥala, parce que mačči akken d-nekker nekkni s imezwura d-kkren dderya-nneɣ, ilaq ad tili communication. Nekkni ulac la communication, akken i neṣber, neqqim, ur nfiɣ ara ubrid. Tura yella la civilisation, mais sinon amek ad développin lɣaci. Développin ɣef tikkelt, ayen i sen-ihwan kan i ttaṭṭafen kan normal. Lḥaǧa nniḍen akk, ilaq di kullec. Ilaq di kullec, ilaq la communication, surtout la communication. Voilà. Ilaq ara ad d-tiniḍ taqcict ur heddreɣ ara akked-s, a madame. Ad tesɛuḍ yelli-m, ad s-tiniḍ baba-s-nni ad yessetḥi ad ihder deg yelli-s-nni, neɣ yelli-s ad tehder deg baba-s. Ilaq ad s-tini kulci baba-s-nni, a baba, atan akka, atan akka. Baba-s-nni ad tt-iprotiji, baba-s-nni ad s-imel abrid, yessen xir-is, baba-s i tt-id-yesɛan akked yemma-s-nni. Parce que ma ad tḥerṣ iman-is, ur teqqar ara, ad texdem ḥaǧa s tuffra, neɣ ad tt-iḥerṣ baba-s-nni xilla, asma teksplozi, teṭṭerḍeq ɣef tikkelt, après c'est trop tard. Lbumba, une fois teṭṭerḍeq, teṭṭerḍeq. Ulac, ur tt-id-tjemɛeḍ ara. Dayen. Lḥaya, aql-aɣ tura lweqt nella. Tella la communication gar baba-s d yelli-s, heddren, ulac leḥya. Mais am d-iniɣ lḥaǧa, daɣen berra d lḥaǧa tayeḍ. Ssneɣ, akka aql-i ttwaliɣ leḥwayeǧ, ttwaliɣ Ouais. Ḥaǧa tayeḍ, lɛibad yirbil s la façon-nsen. Parce que aql-aɣ nettɛici di yiwen lweqt, d lweqt n lewḥuc. Déjà, ur ḥemmlen ara ad walin communication gar-asen. Non, un dernier conseil d-iniɣ qbel ad ruḥeɣ ad ṣubbeɣ, ad d-iniɣ i les parents, ad d-iniɣ, ilaq ara ad tsemḥasen i wawal n medden. Parce que d awal n medden i ɣ-yenɣan nekkni. Yenna-d wa, yenna-d wa, wagi wala wa, ad ttɛassan akk, ad ttwalin akk tullas n medden. Tin ixedmen ḥaǧa ttwalin, mbeɛd baba-tni yettmuqul kan acu d-inin medden. Ur yessemḥas ara acu d-inin warraw-nni-ines. Iqqar-as medden, ma ulac medden, ilaq ad txedmeḍ akka medden. Non, xdem ayen yeffɣen fell-ak, mačči ayen yeffɣen ɣef medden. Ṛebbi arraw-ik akken i k-yehwa kečč, mačči akken i sen-yehwa medden. Ad tefkeḍ l'éducation i warraw-ik akken i k-yehwa, akken yelha, akken i k-yeɛǧeb keččini, mačči akken yeɛǧeb lɣaci. Mačči ma yiwen iṛebba arraw-is akken ilaq ad tṛebbiḍ am akken ṛebban, iṛebba xas diri-t ad tefkeḍ, ad tṛebbiḍ arraw-ik am akken iṛebba winna. Non, efk la liberté, s lqis, il faut pas tḥerṣeḍ mliḥ arraw-ik, mel-asen ayen yelhan, mel-asen ayen n dir, ẓran d acu xedmen. Ilaq ad yili confiance aussi. La confiance, la liberté, akken i leḥḥun. Ad termeḍ tesɛiḍ la confiance deg warraw-ik, tḥerṣeḍ-ten mliḥ. Ur sen-tettakeḍ la confiance, asmi ad ṭṭerḍqen, ad ṭṭerḍqen, am teqcict, am uqcic, zemren ad xedmen merra. Yernu qqareɣ ad xedmeɣ la différence, parce que ma la dame-nni iɛeddan thedder ɣef la différence, je fais pas la différence entre les filles et les garçons. Tebɣa la différence gar uqcic d teqcict. Mačči fell-am a madame, tameṭṭut-nni iruḥen zik-nni, teqqar-iyi-d kemmini, kemmini, ad truḥeḍ ɣer tmurt ad tɛaceḍ, parce que ɛaceɣ di tmurt, mi beddleɣ l'éducation i warraw, mačči akken i d-ṛebban imawlan-iw, i d-ṛebbaɣ arraw. Heddreɣ di kullec deg warraw, wahnin arraw meqqrit, 25, 26, 20 arraw meqqrit. Heddreɣ-asen am akken d weltma-tsen, neɣ d tameddakelt-nsen, ur heddreɣ ara comme une maman. Bien sûr. J'ai donné une éducation, mačči d tagi, mačči, j'ai donné une éducation à l'européenne. Bac akken xir imawlan-iw, parce que imawlan-iw, c'est des sujets tabous, ur nezmir ara ad nehder kullec, mais lḥaǧa-agi heddreɣ-tt deg warraw, ama d taqcict, ama d aqcic, qqareɣ-asen ayen yellan, init-iyi-d nekkin. Nekk d yemma-twen, nekk d baba-twen, nekk d tameddakelt-nwen, i d-tinim kullec. Akkagi, arraw-ik i k-fken laman, ad sen-tefkeḍ laman. Ma yella s tuffra, kullec s tuffra, c'est normal. Nekkni i d-nniɣ ara nekk ad xedmeɣ la différence, jamais la différence-agi, pour juste corriger la dame-nni d-iruḥen avant-inem. Voilà. Ad d-iniɣ akka, balak yella wa d-yarin nniḍen. Voilà. Oui, parce que tura ddunit tbeddel, nessen ad nṛebbi arraw-nneɣ, mačči nettat enseignante, nettat ad d-tak, i yi-d-teqqar, i yi-d-temla amek ad xedmeɣ, nekkini je suis pas enseignante, mi tesɣer-iyi ddunit xir-is. Voilà. Tura tefka-d lɛeqliya-s, après, tekcem, peut-être tekcem dans un jugement, Non, c'est hors sujet, je suis désolée, c'est hors sujet, thedder. Oui, tout à fait, parce que thedder les droits de la femme, alors que on n'est pas dans le sujet des droits de la femme. Peut-être, c'est lié, nekkni ɣur-neɣ, ce n'est pas lié parce que ad neǧǧ le côté mauvais des choses, ad nehder le bon côté des choses. Juste, semḥemt kan ad k-id-iniɣ yiwet n lḥaǧa kan. Yella yiwen weqcic ssneɣ-t, taddart-iw, ixdem le groupe, ixdem un groupe sur Messenger bac ad ttdiscutiyen. Isedda-yi s zdaxel. Normalement, ilaq ad yi-d-iṭleb l'autorisation-inu, ad yi-d-iṭleb ara, yeqqar, ur ḥsibeɣ ara iman-iw nekkini, isedda-yi daxel, ddiɣ daxel. Alors, llan les jeunes, teqcicin, ḥekkun akk s zdaxel. Après, ttakeɣ-asen-d, nekk bɣiɣ tura, akken bɣiɣ tura ad yili un sujet lɛali, i f ara nehder, ad sfaydeɣ deg-sen, wa ad sfaydin win ad sen-d-iniɣ. Yerka, zi ḥekkunt, llant yiwet as-qqar nekk ur sɛiɣ ara zzher i zzwaǧ, tayeḍ nekk ur sɛiɣ ara zzher i yimeddukal, win as-iqqar ula d nekkini ur sɛiɣ ara tayri, et cetera. Idewwir kullec dans le manque d'affection et le manque de reconnaissance. Ih, donc, semḥ-iyi a Fatiḥ. Donc, le manque d'affection et le manque de reconnaissance. D acu umi qqar le manque d'affection? D acu umi qqar le manque de reconnaissance? Le manque d'affection, leḥnana. Ur yufin ara, wara iḥussen s wayen yettḥussun. La reconnaissance, ur yufin ara, wara yesteɛṛfen s yis-sen, s wayen ixeddmen belli sɛan une personnalité, yiwen ma yettwali-tt. Donc, nekkini, plusieurs fois, ad s-nḍegger un sujet, yiwen ma yettabaɛ-iyi-d, après, à un certain moment, qqareɣ-as, ya Rebbi, d acu i xeddmeɣ dagi? Tella yiwet teqcict akk gar-asen, tesɛa 23 ans, 23 ans. Tcontacte-iyi-d en message privé, tenna-d, Monsieur Ferkel, tenna-d, je te remercie beaucoup, beaucoup, beaucoup f les conseils i d-tefkiḍ, tenna-d, malheureusement, malheureusement, ḥsab-iyi a Rebbi teɣriḍ dans le mauvais groupe. Tenna-k teɣriḍ dans le mauvais, voilà, dans le mauvais groupe. Tenna-k semḥeɣ, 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 la, a weltma taɛzizt. Ah, elle est intelligente, elle est intelligente, elle est intelligente. Voilà. Gar llant dinna 21 lɛibad i iḥekkun s zdaxel, ḥaca taqcict n 23 ans i d-iruḥen tenna-d semḥ-iyi, ad tafeḍ ay tenḥeccem-ik daxel. Voilà. Tfehmeḍ-iyi? Ça veut dire ad tekkseḍ yiwen lɛebd deg 100 i yellan bien di la société-agi. Nenna-d wa d-nuɣal ɣur-s a Riḍa, nenna-d la parabole terwi la société-nneɣ, Umbeɛd uɣalent les bars i d-yettwaxelqen di tuddar-nneɣ, umbeɛd uɣalent lxalat i d-yettruḥun, ama d tiwehranin, ama d tiɛennabiyin, ama wissen ansa d-ruḥent, ttruḥunt-d ar tmurt n Leqbayel, xeddment di les bars. Anida, voilà, irgazen merra ruḥen deg-sent, wa yebra, wa yedéclaré faillite, kul yiwen d acu i yeḍran. Umbeɛd iḥḍer-d un moment anida la plus grande, yenna-yi-d win i wen-d-nɛakken ixeddem deg yiwet la base militaire, neɣ anda ixeddem, la base anda ixeddem, yenna-d llan, ḥeqq Rebbi, maca tenna-d waqila tella Ɛennaba, yella tmurt n Leqbayel. Din i tella le plus grand nombre de divorces i yellan di Lezzayer merra. Ɛennaba d tmurt n Leqbayel. Tfehmeḍ-iyi-d? Bac ad teẓrem, yeɛni, parce que llant leḥwayeǧ anida on fait pas attention. Asmi d-iḥḍer les réseaux sociaux-agi kecmen-d ar tmurt n Leqbayel, on les a pas utilisés à bon escient. Comme il faut, exactement. Voilà, ur nessexdem ara amek. Ass-agi-nni, win i yesɛan lehdur ad t-id-yehder, ad d-yali, ur yettmeyyiz ara ma d-yawi lmaḍerra neɣ ur d-yettawi ara lmaḍerra. Ass-agi-nni, win i yellan yesɛa la haine daxel n wul-is, ad t-id-ihedder, lɣaci merra ttabaɛen deffir ad qqaren bravo, bravo, et cetera. Ce qui veut dire, zik-nni, nesɛa ciṭuḥ nnif-nni d lḥerma. Asmi d-kecmen akk les étapes-agi wen-d-fkiɣ akkagi, truḥ. C'est pour ça i d-nniɣ tikkelt iɛeddan dans un live, leɛnaya-nwen kan ad as-awin i Leqbayel, ur heddret ara f nnif, ur heddret ara f lḥerma. Parce que ayen i d-yettbanen, ayen i nettwali ass-agi, nettwali-t parce que ferqen-t-id sur les réseaux sociaux. Mais aṭas, aṭas, 90% les affaires i iḍerrun di tmurt, ula ḥedd i tent sur les réseaux sociaux. Ass-agi llan warrac msakit, ruḥen ad ḍelben taqcict, ur s-tt-id-ttaken ara imawlan-is, ad iruḥ ad ineɣ iman-is. Ass-agi aqcic ur yufi ara lxedma, ad iruḥ ad ineɣ iman-is. Ass-agi baba-s ad iḥqer mmi-s, ad iruḥ ad ineɣ iman-is. Ass-agi taqcict ma d agella ur tt-yuɣ ara win i yebɣa, ad iruḥ ad texneq iman-is. Wigi merra, tameṭṭut ma tewwi-d, taqcict ma tewwi-d lɛib i imawlan-is, ruḥen ad tt-nɣen, wa tt-zlun, wa tt-sserɣen, ur ɛellmen ara même pas lɣaci s-is. Wagi ur ḥedd les réseaux sociaux. Donc ass-agi ur teqqim ara deg tinna les droits de la femme, les droits de l'homme, et cetera. Ass-agi Non, rien à voir, wagi, rien à voir, oui. Ass-agi teqqim-d di la communication, ad nehḍert, ma nehḍert. Leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, wid i ɣ-d-yettḥessisen, partagit, partagit, partagit. Ma tzemrem ad ɣ-txedmem daɣen des j'aime akkit, et cetera. Akka i yeqqar yiwen, qqareɣ-d ula d nekk, akka i d-nnan akkagi, asas lila, akkagi, y a pas de problème. Donc, un dernier mot, leɛnaya-nkent, parce que nekk azekka d axeddam. D acu i tzemrem ad d-tinimt? Ayen ttxemmimeɣ, ncallah, voilà, je dis, voilà, ncallah, amek akka d-nniɣ akka, la communication, c'est très important, la confiance, la liberté, ma tefkeḍ confiance i yiwen, xas tefkeḍ-as la liberté, yeẓra d acu yexdem. Ma tefkeḍ-as confiance, après la liberté, xas tefkeḍ-as la liberté, yeẓra d acu yexdem, ma d aqcic, ma d aqcic. C'est ça. Ilaq la communication entre les parents et les enfants. C'est très important. Voilà. Ad wen-neǧǧ lehna. Tanemmirt-im a xalti, tanemmirt-im. Ad wen-neǧǧ lehna, afud igerrzen, iḍ ameggaz. Tanemmirt-im. Et merci pour l'invitation. Saḥit. As nɛiwed. Ncallah, merci. Lehna. Les parents meɛna tullas akk i yeffɣen yir brid, les parents akk seg imawlan-nsent, ulac leḥnana daxel n uxxam. Tameṭṭut izemren, taqcict izemren ad tehder akked yemma-s neɣ akked baba-s, umbeɛd di berra, win i s-d-iḍsan ad tɣil iḥemmel-itt. Win le manque d'affection et de reconnaissance. D wagi exactement. D wagi. D wagi akk i d axeṣṣar ameqqran di tmurt. Voilà. Anida imawlan ur fkin ara leḥnana, ur fkin ara leḥmala i dderya-nsen, anida daɣen imawlan ḥeqren dderya-nsen. Win umi qqaren le manque d'affection et le manque de reconnaissance. Et donc, tella toujours du côté, Voilà. Ih, ad m-d-iniɣ tanemmirt-im a weltma. Ad wen-d-fkeɣ rendez-vous ass nniḍen daɣen, ad s-nɛiwed ti live-agi-nni, ad nsiyi ad d-awiɣ, ad nawi wi yebɣan ad d-yali daɣen ad d-yali, mais leɛnaya-nwen ilaq ad teqqimem kan daxel deg le sujet, ad nawi winna i wen-d-nniɣ akken ixeddem deg la brigade-nni, d apulis, ad iruḥ ad aɣ-d-ihder cwiya, ad wen-d-yini merra d acu i iḍerrun merra di tmurt n Leqbayel, ayen ur tettwalim ara di les réseaux sociaux. Ha-tt-a, ad wen-d-nernu daɣen, ma yella yiwen n ṭṭbib daɣen, normalement, ad d-iruḥ daɣen ad yekki daɣen, u ad d-ixdem des médecins légistes, ad d-yehder f lxalat teqcicin-agi yettilin enceinte, d acu i iḍerrun i teqcicin-nni, mi ara, mecki imawlan as-yini ur yeḥwaǧ ara aqcic-agi deg wiḍ akkagi, et cetera, et cetera. Donc taqcict-nni tečča tiɣrit, tettwaxdeɛ, après tečča tiɣrit, iruḥ-as mmi-s neɣ yelli-s, après ad d-taweḍ axxam ad tettwaḥqer, umbeɛd deg la société yiwen ur tt-ittaɣ parce que ttawin deg lhedra, ha-t amek i tettditerwi une société, amek i tettditerwi lɛibad. Akka, yella kra d-tiniḍ a madame? Ihi, ad m-d-iniɣ ihi merci a madame. La prochaine fois, ad wen-d-fkeɣ daɣen un autre rendez-vous. Mi leɛnaya-nwen, partagez. Ṣaḥit a gma. D'accord, d'accord, ṣaḥit a madame. Ɛla xir. Leɛnaya-nwen, partagez akken ma tellam, partagez, c'est vraiment très, très important. Le sujet-agi d-newwi akkagini. Nniɣ-awen-d le prochain live, ansi-ya amek ara wen-d-awiɣ lɛibad i yellan dans le domaine, n'empêche que wid i yebɣan ad d-alin, ad d-alin, mais d acu leɛnaya-nwen, qqimet-aɣ di le sujet, ur tettruḥut ara anda nniḍen, parce que le plus important ass-agi-nni d yessi-tneɣ, d dderya-nneɣ, ass-agi-nni d ixxamen-nneɣ i yellan plus important. Les droits n urgaz, les droits n tmeṭṭut, les droits n uqjun, et cetera. Tigi merra, c'est un sujet à part. Ass-agi, tiqcicin-nneɣ, tiqcicin-nneɣ, tiqcicin-nneɣ. Voilà, wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, merci beaucoup i wid i ɣ-d-itebɛen, merci beaucoup i wid i yepartajin, merci beaucoup i wid même ur yepartajin ara, mais ḥessneɣ-d wid ur ɣ-d-ixdimen ara déjà, mais partagez parce que ce sont des sujets qui est très important. Awal din nniɣ-awen-d, il y a des réseaux, des réseaux mafieux, c'est des mafieux wigini, xeddmen-d les jeunes, des beaux gosses, anida ad sṭemmɛen tiqcicin i zzwaǧ, ad sṭemmɛen tiqcicin ṭumubil, ḥarakit, et cetera. Ad tent-awin, ttawin-asent-id irgazen, ttɛeddayen fell-asent, ttwaxellaṣen, à la fin, neqqen-tent. Hata, win i yebɣan ad ɣ-d-yawi asuji akka d asawen, ruḥet-d avec un énorme plaisir. Allez, ṣaḥitu.